þið nýtið ykkur þetta. Í kvöld ætlum við síðan að fagna saman með flöskuballi og þar gildir svo regla að fólk kemur með sitt eigið áfengi fyrir þá sem að hafa áhuga á slíku. Eflaust ekki margir hér, ímyndaði mér. Það verður væntanlega einhvers konar forndrykkur í boði fyrir þá sem mæta snemma. Húsið opnar hér klukkan 8 og strax klukkan 8:30 fyrsta atriðið og það hún Sigga kynfræðingur sem þekkið eflaust öll og hún verður með eitthvað örugglega mjög dónalegt en líka mjög skemmtilegt atriði. Þannig að endilega mætið þið snemma. Tréfóturinn verður afhentur því næst og ég hafði aldrei heyrt af þessum tréfót fyrir núna bara nýlega, mér finnst þetta mjög skemmtilegt. Þetta sem sagt sá sem að færi tréfótinn sá sem að hefur svona óvænt aðstoð Pírata. Óvænt eða óvart og það var sem Sigmundur Davíð sem að fékk tréfótinn í fyrra sem að hann kom reyndar ekki til að veita honum viðtöku en hann sem sagt það var ákveðið fyrirtæki kallað Vindris sem í rauninni kom okkur síðan aðeins á kortið aftur varðandi upplýsingar og gegnsæi og varðandi gegn spillingu. Þannig að við vorum mjög þakklátt honum Sigmundur Davíð í fyrra. Olga er búin að útbúa kassa sem þarna á borðinu og það eru líka blöðupennar, já, hún að veifa þarna, hún rann í kassanum, þannig að þið getið tilnefnt. Já, getið skrifað þar hver það sem að ykkur finnst að skilja frá tréfótinn í ár. Tréfóturinn verður afhentur í kvöld og kosningin byrjuð og þið hafið til klukkan 6 í kvöld til að kjósa og það bara nafn sem að kemur oftast fyrir sá aðeins fær tréfótinn. Og síðan ljúkum við kvöldinu, við verðum hér áfram í kvöld. Kvöldskemmtun hér, þannig að þið bara fara heima á eftir og gera ykkur ennþá lítið, komið svo og djammir. Og það rockamma Íslands, hún DJ Andrea sem ætlar að spila fyrir okkur. Og við verðum skemmna miðnætti og eftir það þurfum við að fara úr húsinu þá, en það þýðir sjálfsög ekki partíið sé búið. Að svona aðeins alvarlegri málum, ársreikningi Pírata. Vinna við ársreikning Pírata á lokametrunum en Pírata þurfa að skila samstæðreikningi í lok september, þar sem rekstur Pírata og allra aðildarfélaga tekið saman. Lagalega séð þá grænni grein þó við séum ekki komin með ársreikningin saman núna. Hann mun umfangsmeiri en nokkru sinni fyrir og því náðist ekki að sækja fyrir upplýsingar til að geta lagt tilbúin ársreikning fyrir fundinn. En það var upphaflega planið en ekki ársreikning fyrir fundinn hér. Við viljum auðvitað gera betur og sjá til þess að ársreikningur sé tilbúin fyrr og hefur þegar verið sett á stað vinna sem miðar að því að við getum opnað einkafélagsins upp á gátt nær nútímanum heldur en að ársreikningur svona venjulega og okkur langar að fá aðildarfélögin í lið með okkur svo Pírata verði fyrirmynd annarra flokka í þessum efnum. Þannig að núna árið 2007 og með svona dassam aga og samheldni þá eigum við alveg að geta gert þetta mjög vel. Ársreikningur verður hvað segir 2007? Sýnir það, ég með 2007 að heilanum. En ársreikningur verður gerður aðgengilegur innan 2 vikna. Þannig að við komum til með að þurfa að fresta fundunum á morgun í staðinn fyrir að slíta honum. Þannig að það verður boðið til auka aðfundar þar sem ársreikningur verður lagður fram. En til að aðeins að halda þessu gangandi þá síðla dags á morgun ætlum við að kynna fjölda lögaðila sem að styrkja flokkinn og fara yfir heilt að upphæða styrkjan. Þannig ég ætla að halda þessari spennu gangi til á morgun. Síðasta sem ég að fara að tala hérna í bili, það eru kosningar. Við erum að fara að kjósa hér í framkvæmdaráð. Framboðsfresti þar lokið og við erum með 15 flotta aðallega framboði. Það hins vegar enn hægt að bjóða sig fram til að taka sæti í úrskurðarnefnd, í kjörstjórn og til að vera skoðunarmenn reikninga. Þannig að það einhverjir hér sem vilja bjóða sig fram til að sinna þessu og endilega gefa ykkur fram við sjálfboðaliða og þeir geta fengið aðstoð við að skrá ykkur í kosningakerfið.
framboðsfrestur ákveðið að hann rennur út í þetta þrennt sem búin að vera reikninga úrskurðarnefnd og kjörstjórn mælist þess að fólk bjóði sig fram núna fyrir klukkan 1 og þá fer sú kosning í gang en í rauninni bara núna leið og ég hætti að tala að þá opnast kosningin í framkvæmdaráð á axpirata.is og lýkur klukkan 3:30 og allir kosningu lýkur 3:30 ákveðið að hafa þetta aðeins rýmri tíma þar sem að fólk sem að kemst ekki á fundin er jafnvel erlendis, í öðrum tímabelti og slíku og það hefur það svona meira rými til að kjósa. Þannig að kosningin er ekki bara bundin með okkur sem að sitjum hér. En það sem er næst á dagskrá er slembival í framkvæmdaráð þar sem að samkvæmt nýjum lögum félagsins þá fer þetta slembival fram áður en kosið er í framkvæmdaráð. Þannig að nú ætla ég að loka þessari tölvu og opna aðra tölvu þar sem að ég get slembivalið við. Þannig að ég vil sjá þetta. Slembivalið hérna live. Vona að þetta gangi. Það er ekki svona að segja, þetta kemur að ásöðu eitthvað. Svona meðan við eftir þessu, þá langar mig að hvetja til að taka myndir og deila efni frá aðfundunum á samfélagsmiðlum og hashtag það sama í fyrra, það er aðalpíratar með eði og íi. Þannig að þið geta flett því líka upp. Aðalpíratar. Já, þið sjáðu þetta hérna uppi, við erum hérna á random.org og við erum með 60 þarna sem eru 60 mann sem eru mættir hingað í dag og minimum 2 af því að í fyrstu línu er nafnið, annars erum við bara að fara eftir í hvaða línu fólk er og við ætlum að velja hér 2 slembivali í framkvæmdaráð og það má segja nei takk, en að sjálfsögðu væri best ef fólk segja já takk, en við sjálfsögðu viljum það ef fólk hefur ekki tíma eða þarf að afþakka öðrum ástæðum. Þá ætla ég hér að ýta á takkan og hver er það aftur sem að fletta þessu upp fyrir mig? Það er Sunna sem er hérna bak við mig. Ok, þá ýtum við. 32. Hver er það sem er númer 32 á listanum? Hann er í frambúði. Ok, sá aðeins Elín. Þannig að já, þó að viðkomandi sé í frambúð, hann geta bara tekið þessu sæti ef hann er gildrufélagi, þannig að við getum staðfest það. Já, og hver er þetta með leyfi? Nói Kristinsson. Nói, þér býðst þess að hér með að taka sæti í framkvæmdaráði. Glæsilegt til hamingju, frábært að fá Nóa í næsta framkvæmdaráð og þá er það hinn aðalinn. Þetta er æsispennandi. Það víta núna, nei.
Bíðum smá. Veit það núna? Og þetta að gerast 20. 20. Bingo í horninu. Við þurftum ekki að fletta honum upp, hann heitir Albert Svan Sigurðsson. Jæja, Albert. Þegar meðstöðu í flokknum sem ritari Pírata á Suðurnesju, get ég verið... Já. Þá segi ég... Til hamingju, báðu tveir, þá hef ég hér lokið máli mínu í bili og það þá næst hann Einar Brynjólfsson, þingflokksformaður sem ætlar að koma inn á svið og hann ætlar að fara yfir þingvetur. Þetta búin að vera gjörbreytt staða hjá okkur Pírötum á Alþingi núna í vetur, þar sem við erum búin að vera með 10 manna þingflokk í stað 30 manna þingflokks og það auðvitað ýmislegt sem búið að ganga á í vetur. Þannig að ég ætla bara að bjóða hann Einar hingað. Velkomin. Hvar Einar? Þarna Einar. Kæru Píratar, nær og fjærir, bara svo þetta komið fram, ég horfi helst ekki á danska þætti. Það svona, það ómerkilegustu hluti sem maður segir, þeir virðast fá vængi en það sem maður skiptir kannski meira máli, það verður einhvern veginn milli skips og bryggju. Og ég vil byrja á því að þakka öllum þeim sem hafa staðið í ströngu við að undirbúa þennan aðfund og sjá framkvæmd hans fyrir gríðarlega mikla og óeigingjarna vinnu. Það ekki lítið verk að koma svona samkomum á poppinn og sjá til þess að það gangi allt saman snurðurust fyrir sig. Takk fyrir það! Sagt að Þjóðverjar byrja alltaf á Adam og Evu þegar þeir skrifa fræðigreinar eða halda fyrirlestra. Ég menntaður í Þýskalandi og svolítið svag fyrir löngum aðdraganda en ég ætla að fá að reyna að hafa heimil á mér. En ég vil byrja á því að rifja upp ástæðu þess af hverju kosið var til Alþingis rúmu hálfu ári fyrr en til stóð. Jú, það hefur komist upp ráðherrar sem hafði kosið að geyma eignir sínar í fjarlægum löndum þar sem íslensk skattyfirvöld eiga örðugt vik að krefjast eðlilegra skattgreiðslna. Og við vitum að eina hagræðið af slíkum gjörningum að fela eignarhald og eða að skjóta undan skatt. Þjóðin ofbauð og hún sýndi það með fjölmennum mótmælum víða land og fóru svo leikara boðaðar kosningar 29. október. Og þá upphófst gamanið hjá Pírötum. Mörg hundruð sjálfboðaliðar, auk frambjóðenda, lögðu nótt í dag í vikur og mánuði við að útbreiða boðskapinn. Og sú barátta snerist ekki bara boðskapinn, heldur líka það að sýna fram á það að Píratar hefðu að skipa frambærilegu fólki úr öllum kemum þjóðfélagsins. Fólki sem ekki væri handbendi hagsmunaaðila og að Píratarhreyfingin sem slík skæri sig þar með frá öðrum stjórnmálaflokkum. Nú uppskeran varð 10 þingsæti í stað 3 áður og þingmenn úr öllum kjördæmum. Ég ætla að rifja upp að í kosningunum 2013 fengu Píratar 9.648 atkvæði, eða 5,1%. Í kosningunum 2016
fengum við 27.449 atkvæði. Takk fyrir. Þetta ekki amalegur árangur. Við tæplega þrefölduðum fylgið og rúmlega þrefölduðum þingmannafjölda. Þessum árangri hefðum við ekki náð ef ekki hefðu verið margar hendur sem lögðu hönd á plóginn. Við, þessi 10 einstaklingar sem að náðum kosningu, njótum afraksturs ykkar vinnu, grasrótarinnar, sjálfboðaliða. Þau forréttindi sem okkur féllu í skaut eru tilkomin fyrir ykkar vinnu, fyrst og fremst. Og það voru þið sem að trúðu því að við sem að völdumst efst á þessa lista, þið völdu okkur efst á listana, og af því að þið trúðu því að við varum verðugir fulltrúar ykkar. Og ég vil nota þetta tækifæri til að ítrekka þakklæti mitt og annarra þingmanna fyrir frábær störf grasrótar í aðdraganda kosninganna. Á ykkar óeigingjörnu vinnu væru fæst okkar á þingi. En snúum okkar aðeins að þingvetrinum. 10 manna þingflokkur, ég þarf nú ekki að nefna hvaða fólk það en ég vil benda á að það tóku, ef ég maður rétt, 7 varamenn sæti í lengri eða skemmri tíma fyrir okkar hönd. Það voru Andri Þór Sturluson, Guðrún Ágústa Þórdísardóttir, Gunnar Ingiberg Guðmundsson, Katla Hólm Þórhildardóttir, Oktavía Hrund Jónsdóttir, Sara Elísa Þórðardóttir og Viktor Orri Valgarsson. Þökkum við þessi fólki. Þetta fólk sýndi og sannaði að það voru engin aukvisar á ferð. Þetta fólk stórspilaði þegar að það kom inn, jafnvel þó að sumir hefðu ekki nema tiltölulega fáa þingfundadaga. Fyrstu 12 vikur þessa kjörtímabils cirka voru undarlega, svo ekki sem er að segja. Það hófust með stjórnarmyndunarviðræðum, eða það stóðu yfir stjórnarmyndunarviðræður allan þennan tíma í ýmsum útfærslum sem ég ætla svo sem ekki að lýsa nema litlu rétt hér. Það var alveg ljóst frá okkar hálfu strax í upphafi að við myndum ekki vilja taka þátt í samstarfi við flokka þar sem að spillingin er grasserandi og stóðum við það. Við vorum lengst af bjartsýn á að 5 flokka stjórn yrði mynduð. Það fór nú annan veg. Þrátt fyrir að stór skref hefði verið stigin átt til sáttar og samkomulags varðandi stór mál á borði nýja stjórnarskrá, breytingar á landbúnaðarkerfinu og fiskveiðistjórnarkerfinu líka, endurreisn heilbrigðiskerfis og menntakerfis. En svo fór sem fór. Það liggur í hlutarins eðli að flokkar í minnihluta á Alþingi hafa fá verkfæri til að koma sínum málum í gegn. Helsta leiðin til að vinna þjóðinni í gagn er fólgið í því að afhjúpa fúsk, óréttlæti og spillingu. Og mér langar að nefna nokkur mál þar sem við höfum einmitt gert það. Fyrsta málið sem að við fengum yfir okkur eins og holskeflu var kjararáðsmálið. Daginn eftir kosningar tilkynnti kjararáð, eða hvort það var á öðrum degi eftir kosningar líklegast, það var mánudaginn 2001, að kjararáð tilkynnti umtalsverða hækkun á launum þingmanna og ráðherra. Tæplega 45%. Þessi tilkynning kom í þeim minnst okkur Pírötum í opna skjöldu, enda stóðu við ekki fyrir henni.
Hún er ekki sérstaklega skrítin í ljósi þess að formaður kjararáðs hefur eflaust átt annríkast akkúrat 29. október, kosningadag, einmitt þegar að þessi ákvörðun var tekin að sögn. En það er ljóst að þetta hefur verið löngu ákveðið fyrir hann og dagsetningin annarkot stundum fundið skotið á eða þá að dagsetningu breytt. En það skiptir ekki öllu máli. Það sem skiptir máli er að þessi aðgerð samræmdist ekki lögum kjararáð vegna þess að það er að segja þeim lögum sem þá voru í gildi. Enda átti samkvæmt þeim að sjá til þess að almennri launaþróun í landinu verði fylgt. Þó svo að laun þingmanna hafi verið lækkuð eftir hrun, þá var þessi hækkun umfram eðlilega launaþróun. Hún var ríflegri og við lögðum okkar af mörkum til þess að vinda ofan af þessari vitleysu en höfðum ekki erindi sem erfiði. En við gerum okkar mesta. Og þetta er ekki búið. Þetta er ekki búið. Jón Þór er með þetta mál, en það er vinnu. Það er gott að það komi fram. Hitti lögfræðingi minn núna í síðustu viku. Verkfræðin er í smíðum. Stefna kjararáð, þetta kemur allt saman beint í hausinn. To be continued. Rétt fyrir jól, þegar fjárlaga frumvarpið var til umfjöllunar bárust okkur fregnir af því að Landspítalinn staðið frammi fyrir alvarlegum fjárskorti enn einn ganginn. Okkur tókst með hótunum málþóf og neyðarfundum á bak við tjöldin að tryggja vilyrði fyrir 2 milljarða viðbótar fjárveitingu. Það er merkilegt að menn eru tilbúnir að ganga langt í samningaviðræður, krónur og aura, til að sleppa við þingfundi milli jóla og nýjárs. Nú, stór tími alþingismanna í þingsal fer í að ræða fjármál með einum eða öðrum hætti. Ný lög opinber fjármál mæla fyrir að ríkisstjórn setji sér fjármálastefnu til 5 ára í upphafi kjörtímabils og fjármálaáætlun til 5 ára eftir það. Og sú áætlun á að birtast árlega. Og á þessum grunni eiga fjárlög hvers árs að hvíla. Fjármálastefna þessi, hún var vond vegna þess að í hana skorti sveigjanleika til að bregðast við hagsveiflum og við breyttumst ekki á því að benda á þá staðreynd. Fjármálaáætlunin var vond vegna þess að hún var eins ófullkomin og hugsast gat. Málaflokkar hennar voru lítið eða ekkert sundurliðaðir, þannig að við gátum ekki lagt með nokkru móti mat á hana sem slíka. Stjórnar meirihlutin ekki heldur. Eftir mikið jafn og jamn og föður tókst okkur að fá upplýsingar hjá starfsmönnum fjármálaráðuneytis. Þær voru þann veg að þeir höfðu mest megnis giskað bara til loftið við gerð fjármálaáætlunar. Hugsiðu, fjármálaáætlun sem byggð er á ágiskunum en ekki á gögnum sem fyrir liggja og áreiðanlegum áætlunum. Svo fór að lokum að meirihlutinn þrýsti þessari áætlun í gegn, en okkur tókst þó að knýja efnahags- og fjármálaráðherra og formann fjárlaganefndar að viðurkenna það í ræðustóli Alþingis að þessi áætlun byggði ekki á neinum tilteknum gögnum og væri þar af leiðandi í andstöðu við lög opinber fjármál. Frábært, eða þannig. En hugsið ykkur, þvílík vinnubrögð. Það verður áhugavert þegar að umræða næstu fjárlög fer fram núna í haust, sem að þessi fjárlög sem byggja einmitt á þessum grunni. Eitt stórt mál langar mig að nefna stóra skýrslumálið
Eins og þið vitið þá var í janúar birt skýrsla eignir Íslendinga á aflandssvæðum. Í ljós kom að Bjarni Benediktsson, sem var þáverandi efnahags- og fjármálaráðherra, hefði getað birt hana fyrir kosningar. Hann laug til tímasetningar varðandi hana og gerðist okkar mati brotlegur við siðareglur ráðherra, sem grafalvarlegt mál. Björn Leví hefur hvergi dregið af sér í þessu máli og hann á nóg eftir, það get ég alveg sagt. Eitt stórt mál til viðbótar, skipun í Landsrétt. Þetta nýja millidómstig sem allir eru sammála held ég, hvar sem þeir standa í flokki, að sé nauðsynlegt og gott fyrir íslenskt réttarkjöri. Jú, til stóð að skipa 15 dómara í þetta nýja dómstig. Allt gott það að segja. Það sem að gerist að dómsmálaráðherra tekst að klúðra þessu ferli með miklum glæsi bak. Dómsmálaráðherra fékk tillögur að aðilum sem voru metnir hæfir af dómnum, en ákvað að gera breytingar á tillögunum á þann veg að 4 úr hópi 15 hæfustu var skipt út fyrir 4 aðra sem voru metnir síður hæfir. Nú, fyrir þessu skorti að sjálfsögðu rök og nokkuð augljóst að þarna var á ferðinni pólitísk geðþótt ákvörðun, enda kemur það dálítið greinilega ljós þegar litið til pólitískra sögu þeirra sem ræddi og tengsla þeirra við tiltekið stjórnmálaafl. Nú, af fleiri stórum málum vil ég nefna afturvirka skerðingu lífeyrisréttinda, LSR-málið, sterafrumvarp Óttars Proppé og jafnlaunavottun. Ég ætla ekki að fara efnislega í þessi mál, en þarna voru á ferðinni mál sem að eiga það sameiginlegt að hafa verið hróðvirknislega unnin. Og við vorum dugleg að benda á það. Nú, stærstur hluti þingstarfanna fer fram í nefndum. Það minnsti hlutin sem fer fram í þingsal og óskilvirkasti hlutin fer fram í þingsal. Og það kannski ágætt að benda á það, svona ef að þið hafið ekki öll lesið fréttir dagsins að þingmaður Bjartrar framtíðar hefur gefið upp að hún ætla að segja af sér þingmennsku áramót, að ég held. Og ein ástæðan sem hún nefnir meðal annars sú að þingsalur Alþingis sé meira svona eins og málfundastofa og þar fari fram mjög óskilvirkt starf. Ég gæti ekki verið þessari konu meira saman og við öll held ég sem að þarna höfum setið. Og þessu ætlum við nefnilega að breyta. Takk fyrir. Eins og góðu kennari, þá náttúrulega fór ég út af sporinu. Það kemur fyrir ansi oft. En ég var að tala um nefndavinnuna. Það 8 fastanefndir og við eigum fulltrúa í þeim öllum, einn að jafnaði nema í allsherjar- og menntamálanefnd, það eru 2 fulltrúar og í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd eru líka 2 fulltrúar. Það er þessum nefndum það sem að því eiginlega starf er unnið. Því miður það starf reyndar stundum unnið fyrir gíg og ykkur grunnar kannski hver ástæðan jú, að þingmálahalinn hann alltaf skorinn af þegar að þingi lýkur. Þannig að menn þurfa alltaf að hefja starfið í nefndunum á nýjan leik þegar að þingi saman aftur, sem mikilsvægt og eitt af okkar helstu baráttumálum að sjálfsögðu hefur verið og þið vitið að breyta því. Nú, við erum að sjálfsögðu með í alþjóðanefndum. Við erum auðvitað frjálslyndur og alþjóðlegur flokkur og við viljum læra af okkar kollegum í útlöndum og við viljum miðla okkar reynslu og þekkingu til þeirra.
Nú á þessum þingvetri lögðu þingmenn Pírata fram 13 lagafrumvörp og 16 þingsályktunartillögur. Þingmenn Pírata voru framsögumenn í málum nefnda í 10 málum og einnig voru þingmenn ýmist einn eða fleiri meðflutningsmenn í 13 frumvörpum frá þingmönnum annarra flokka. Mér langar að nefna nokkur mál sem að við vorum ýmist með ein eða í samfloti við aðra. Aukinn aðgangur að fyrirtækjaskrá þar hægst að nefna okkar eina mál sem að komst í gegn. Frumvarp breytingar á sveitarstjórnarlögum sem snúa að íbúakosningum, frumvarp upplýsinga og sannleiksskil ráðherra, frumvarp líftíma þingmála, það er þingmálahali sem ég var að tala frumvarp þingsetur ráðherra. Nú, við vorum með fjöldan allan af þingsályktunartillögum líka, já. Þar ber að nefna fordæming aðgerða Bandaríkjaforseta gegn múslimum, heildarúttekt á starfsemi lífeyrissjóðakerfisins og endurskipulagning þess, kjötrækt. Einhverjum þetta vegna sagði Björnleifur Mú. Rannsóknar fjárfestingarleið Seðlabankans, sameining Útlendingastofnunar og Þjóðskrár Íslands, skilyrðislaus grunnframfærsla. Vil minna á ráðstefnu borgarlög sem framfer í næstu viku á 50 og 1. daga ef ég maður rétt. Nú, skýrslubeiðnir höfðum við meðal annars innleiðingu barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og stöðu lýðræðis í stafrænum heimi, ógnir við friðhelgi einkalífs og einstaklingsfrelsi. Nú, við vorum með fjöldan allan af fyrirspurnum af ýmsu tæki. Dreifing blóðs einn þeirra. Nú skilur enginn hvað við verðum að fara. Framlagning frumvarpar varðað upplýsing og tjáningarfrelsi, gagnsæi fjármálaáætlunar sem ég væri með að tala hér áðan, kostnaðarþátttaka krabbameinssjúklinga, rannsóknarsölu ríkisbankana, og svo mætti lengi telja. Dreifing blóðs, Kristín Elvar þetta að fá að vita það. Eins og þið vitið, þá er Blóðbanki Íslands sá sem að sér að safna blóði, tappa blóði af þeim sem að vilja losna við slíkt og dreifa því til sjúkrastofnana. Þetta mál var held ég til þess að upplýsa það hvernig væri háttað dreifingu eða afhendingu á blóði til einkarekinna sjúkrahúsa á borð við Klíníkinni á Akureyri. Nú, ég tel okkur hafa sýnt fram á að Píratar eigi fullt erindi á Alþingi. Okkur hefur tekist að rækja eftirlitshlutverk okkar svo eftir hefur verið tekið með þeim þó fábrotnu verkfærum sem við höfum. Við höfum sýnt almenningi að hér er á ferðinni öflug stjórnmálahreyfing sem skorar á hólm þau öfl þjóðfélagsins sem vilja viðhalda gölluðum kerfum, ójöfnuði og spillingu. Þessa dagana vinnur þingflokkurinn að því að stilla saman strengi fyrir næstu lotu. Við munum halda áfram að veita meirihlutanum aðhald líkt og hingað til. Ég vil hvetja ykkur til að hafa samband við okkur ef þið hafið athugasemdir við það sem við gerum eða það sem við gerum ekki. Komið með hugmyndir, rífist við okkur, skammið okkur, hrósið okkur, knúsið okkur, talið við okkur. Þórhildur Sunna fer yfir áherslumál okkar á komandi þingvetri á morgun, þannig að ég læt staðnum hér. Og leið og ég vil þakka áheyrnina, vil ég láta í ljós á von mína að þessi aðalfundur megi heppnast vel og að við göngum hérna út full af krafti og orku tilbúin til góðra verka. Takk fyrir.
frábært erindi. Það er greinilega mikið sem búið að vera í gangi í vetur. Ég langar hérna áður en förum að næsta leið að minna aftur á að það er enn hægt að bjóða sig fram til setu í úrskurðarnefnd. Það vantar fólk þar. Stofuna með reikninga þurfa að vera 2. Það er 1 framboð komið. 2, ok. Ég var að kíkja á það. Það er þá komið 2 þá. Síðan er það kjörstjórnin. Það er nefnilega, hún er svolítið svona sér á báti. Kjörstjórn, sem sagt lögum, fyrir hérna það rétt, í lögum Pírata segir að annað hvert ár skal á aðalfundi kjósa 3 manna kjörstjórn sem styrkir starfa á loknum aðalfundi þar til næsta kjörstjórn tekur við og aðilar í kjörstjórn skulu ekki gegna öðrum trúnaðarstöðum á vegum félagsins og kjörstjórn ber ábyrgð á framkvæmd kosninga í framkvæmdaráð ásamt öðrum hlutverkum sem henni falið með lögum. Staðan er nefnilega svo að kjörstjórn hefur alls ekki verið starfandi síðustu 2 ár og það sé komið að því núna að kjósa það nýju. Það bárust engin framboð fyrir fundi núna og það er rauninni framkvæmdastjórar sem hafa sitt hlutverk hérna núna í aðdraganda þessa kosninga, þessa aðalfundar. Eins og við skiljum þetta, enga síður að þá líkur þessum aðalfundi alls ekkert fyrir að við erum búin að manna gamgætti. Og þannig að það er spurning hvort að einhverju vilja hér bjóða sig fram. Það eru sérst 3 sem að manna kjörstjórn og það er þá bara hægt að fara yfir það í framkvæmdinu nákvæmlega hvernig fyrirkomulagið er. En lögin eru svona akkurat núna að við þurfum að kjósa 3 aðeins kjörstjórn á þessum fundi. Og fyrir bara, fer enginn heim. Nei. En heyrðu, þetta er allavega, ég minni bara á að þessi embætti og endilega gefið kost á að taka þátt á þessu sviði í félaginu. Annars ætla ég þá bara að kynna hér næst, það er Þórlaug Ágústsdóttir sem kemur hér upp, Reykjavíkur Pírati og fráfarandi meðlimur framkvæmdaráðs og hún ætla að fara yfir reynslu á prófkjörum. Gerðu svo vel. Ég er með glærur, sko. Þannig að við eftir að einhver kveikja á skjávarparinu, þannig að ekki grótt á það. Letarlega fundar heldur til að kveikja á skjávarparinu. Ég var búin að senda það til mig. Ég skal senda það til mig. Mikið var ég heppin að þetta byrjaði eftir mig þegar að tala. Sjáu þess, perfect timing. Svona líka kann að það. Heyrðu, já, hæ. Gaman að sjá það. Gaman að daginn. Það er bara alveg rosalega gaman að vera með þetta í dag. Framkvæmdaráð hlaðist þetta verkefni núna í vetur að fara yfir lærdóminn sem getur dregið af prófkjörum Pírata. Og ég veit ekki hvort að þið hafið tekið eftir yfirskrift fundarins okkar, vaxa, þyngja, styrkja, sem er það sem við erum að fókusa á hérna í dag. Þannig að ég ákvað að láta hérna erindin aðeins miðast við það, þyngjast þessu þema okkar.
varðandi það að vaxa. Prófkjör og kosningabarátta marka alltaf vaxtarkyn í lífi hvers flokks. Síðan minna hlutverki í lífi gamlu flokkana, en þetta er tímabilið þegar endurnýjunin á sér stað í flokknum, bæði fáum við nýja kjósendur og við fáum við nýja meðlimi og oft erum við líka að taka upp ný baráttumál í málefnamunni, þannig að þetta er svona mikilvægt tækifæri fyrir okkur Pírata. Það er líka mikið að gerast í efningu innviðanna, málefnastjórnum og því að við erum bara óbrútt pólitískri þekkingu. Og svo erum við líka alltaf í hvert sinn sem við gerum eitthvað, hvert sinn sem við tökum eitthvað okkur fyrir hendur og ljúkum eitthvað verkefni, þá erum við að auka á stofnana minni okkar. Við erum að auka á það, þú er stífælt stærri hópur. Á ég bara næ, í alvörni, vil ég heyra svona vel í mig, ok? Ég er að fá fullnóga sjálfur fyrir svona hægt, ok? En við erum að efla flokk stofnanirnar okkar og stofnana minnir okkar. Hvert sinn sem við ljúkum verkefni, þá erum við að bæta í sarpinn og bæta við fólki sem kann að reka stjórnmálaflokk. Þannig að þetta er rosalega mikilvægur tími fyrir okkur. Og það er tengja. Þessi tímabil, þessi fólk er mjög oft að tengjast flokknum, annarkvort nýjan hátt á sem kjósendur, eða sem nýjir þáttakendur, eða við að tengjast í nýjum hlutverkum, í kosningabaráttu, í nýjum nefndum, þannig að við erum að búa líka til tengsla með. Þetta er rosalega mikilvægur tími fyrir okkur og við þurfum líka að hafa í huga, við þurfum að leita hjálpar hjá hverjum öðrum. Við erum kannski ekki oft í mörg, en það er oft fólk bara fyrir utan okkar eigin hóp sem getur komið að lausnunum, þannig að við þurfum oft bara svona minnka sjóndeildarhringinn og vera óhrædd við það að tala við hvort annað. Við þurfum líka að virða ferlana okkar. Við erum flokkur ferlana. Við erum hérna að brýna fyrir ríkinu og bara öllum stofnunum landsins að vera með gagnsæi og vera með almennilega ferla og vinna við það almennilega. Og þá verðum við auðvitað að ganga á undan með góðu fordæmi sjálf. Og svo er það líka þetta með að við erum auðvitað bara megnum til rekin af sjálfboðastarfi. Við erum með 2 starfsmenn í pluss forritara og svo eru það bara við öll að gefa rosalega mikið tíman okkar og svo fólki sem er komið í vinnunni það að framkvæma málefni. Við þurfum að virða og heiðra sjálfboðaliðana okkar og virða tímana hjá okkur sjálfur og hvers öðrum. Þannig að við þurfum að velja verkefnin okkar og passa okkur hvað við erum ofta að blanda mörgum í það eða fara mikið í smáatrið. Svo er það að styrkja okkur sjálf. Við þurfum að tala saman, við þurfum að fara yfir lærdóm. Þegar við erum búin að gera eitthvað saman eins og bara núna við í framkvæmdaræði, við þurfum að hittast og við þurfum að fara yfir árið og við búum til skýrslu og tökum saman lærdóm fyrir næsta framkvæmdaræði og þau getum varast víndin okkar. Og við fengum líka, þetta er boðhlaup, þetta er bara boðhlaup þar sem þekkingin færist áfram og dreifist. Við setjum í ferla og við formumst mistökin og við reynum að fara helst núna strax á stað í málefnastarfið, það er auðvitað komið á stað, en að við byrjum nógu snemma og nýtum þennan tíma til þess að fá fleiri virka Pírata. Og svo auðvitað gerum við bara ennþá betur næst. Varðandi prófkjörslærdóminn, við bara uppsúmering, þetta voru 6 kjördæmi og eru 6 kjördæmi á landinu, þannig við héldum 4 prófkjör, við sameinuðum þarna 3 kjördæmi í 1. Vorum þar í landinu 4 kjördæmisráð, oftast bara, nú er ég að fara yfir niðurstöðunar af spurningunum sem að meðlimir í ráðunum fengu og viðtölum við þetta fólk sjálf. Oftast segir við að það var kannski 1-3 sem var virkur í einu, það var ekki alltaf sama fólki, það var ekki 1-3 kvóta, heldur var það bara boðhlaup eða klukk þú verslan, þannig að það var hreinlega bara, já, ekki mikið af fólki að vinna þessa vinnu og það bara mikið af sjálfboðaliðunum kvörtuðu einfaldlega bara yfir vinnuálagi og það vantaði hendur til þess að vinna vinnuna. Svo var auðvitað stuðningur frá framkvæmdastjóra, fjölmiðlarhóp og verkfólki í framkvæmdinni á prófkjörinu. Þetta er þeir sem eru í því að framkvæma og svo ættu verið náttúrulega gagnaskil á þessu öllu og 2 kjördæmisráð skiluðu sínum gögnum og 1 stjórn og við ætluðum auðvitað að læra af prófkjörshaldunum með því að fá lokaskýrslur frá kjördæmisráðunum en það var svona meira in theory, það komu engar skýrslur og það fyrstu sem ekki bara hreinlega að ganga eftir gögnum og bara oft taka eftir nánast bara síman og bara byrja En við fengum rosalega mikið af upplýsingum og sérstaklega langum með hrósinu Bylgju frá henni starfsmæðinum okkar, henni verður sengt hrósan á mikið
skrifaði í rauninu kosningahaldið allt, þannig að það svona hluti þar prófkjörshaldið, en hún var fyrst og fremst að fókusa á kosningabaráttuna sjálfa sem að, þetta bara einn útur af, einn partur af löngu ferli. Og svo það, hvað getum við lært? Bara, ég að reyna að hafa þetta hratt og helst að vera undir tíma. Prófkjörshald þarf skipulagningu. Who knew? Prófkjörshald tekur tíma. Prófkjörshald þarf mannskap og það þarf peningar og það þarf aðeins til þess að fylgja planinu. Auðvitað vissum við þetta allt. Ég meina, þetta segir sér rosalega mikið sjálf. En við þurfum að hafa stöðuga áminningu þetta. Og við þurfum að hafa verkstjórn. Fyrst og fremst þurfum við að passa það að við séum almennilega skipulög og höfum verkstjórn á þessu. Því við erum núna að gera þetta, í fyrsta sinn sem boðið fram til þings, þá var ekki prófkjör, en svo var prófkjör á nokkrum stöðum fyrir sveitarstjórnarkosningar 2014. Þannig að við erum svona aðeins, þetta prófkjör nr. 2, við erum á siglinni prófkjör nr. 3, þannig að ekki segja þetta. Var prófkjör fyrst? Já, ok. Þannig að við bara söfnum alltaf í sarpinn og lærum alltaf aðeins á þessu. Og kemur smá, hvað ég að segja, groundbreaking fyrirbæri. Framkvæmdaráð leggur það til og hefur falið starfsmönnum okkar það hlutverk að gera handbók prófkjörshald. Og í þessari, við höfum hana bara valkvæð. Það eru félagsmenn, þau starfsmennir okkar gerir handbókina, svo hún bara lögð fram fyrir félagsmenn og svo fær fólk í hverju einustu kjördæmi bara velja það hvort það fylgja handbókinni eða ekki. Og hún bara ákveði lýðræðið að taka það upp að vinna eftir ákveðnum gáðleistum þannig að Píratar séu það bil allstaðar allt land að vinna svona nokkuð meginn eins þegar þeir eru að velja sér fulltrúa. Ekki í smáatriðum, en að við séum að vinna svona nokkuð meginn eftir svo tímalínu, allir þekki í rauninni ferli. Og eins og ég segi, valkvætt, fólk á hverjum stað getur valið að taka upp út af handbókinni eða taka upp í heild eða ákveða að hafna henni. Lengi lifi lýðræði. Það sé bara í þessu algengustu gáðlistar hvað þarf fyrir fund, hvað þarf fyrir fréttatilkynningu. Svona eru samskipti við frambjóðendur, reynum að halda þessu rekjanlegu þannig að fólk sé að fá tölvupósta og mikið liggur við SMS að það sé tölvupóstur þannig að sumir fá ekki símtal og aðrir fá ekki tölvupósta, aðrir fá kannski ekki neitt. Það er mikið kvartað yfir því að það væri ósamræmi í samskiptum. Ég kannski ætla meira að fókusa á það hvað við lærum og hvað við gerum betur næst, en þetta lærdómurinn sem við drögum af því að hafa haft hlutina allt og óformlega síðast. Og það var meðal annars það að fólk fékk að vita hlutina á mismunandi tíma, að það fengu ekki allir að vita niðurstöðurnar í prófkjörinu eins, sumir fengu símtal, sumir fengu símtal frá stjórnum, aðrir fengu símtal frá kjördæmisráði, alveg happ og klappa hvernig þetta átti við. Þannig að við erum að reyna að búa til gáðlista til þess bara að tryggja það sé bara mjög einfalt að fylgja þessu. Og einhverju vilja gera þetta öðruvísi, þá bara eiga þetta við flokksmenn á sínu svæði. Þannig að það er verkstjórnar eftirfylgni, gáðlistar og ferlar, verkaskiptur og ábyrgðir, bara prítumins hvað þarf að gera. Einn þarf að sjá vefinn, annar þarf að sjá samskipti, þriðji þarf að sjá fundina, fjórði þarf að sjá stuðningsmannalistana, bara hvað þarf að gera. Og svo ákveð gæðaeftirlit, til dæmis það bara, það fær ekki tölvupóstur út, þannig að einhver að lesa hann yfir, svona basic hlutir. Og svo bara að við séum þá í rauninu búin að undirbúa okkur áður við leggjum í stað í prófkjörshaldi, svo við séum að fækka einhverjum óvæntum uppákomum á meðan að þessu stendur. Vegna þess að við förum í það eftir bara að the end of the day, þegar allt kom til lands, þá endaði á því að vera langsamlega tímafrekasti hluturinn í þessu öllu, mannlegt drama. Bara, mannlega þátturinn tók langlengstan hluta, þannig að því meira sem við erum undirbúin með allt sem þarf að framkvæma, því meira erum við í stakk búið til að takast á við hitt. Það er óvænt. Ok, hefðu, já. Áhengar með einlæg og heiðurleg svör og ég lofaði því að þetta væru, hrákagnin eru trúnaðarmál, að því fólk gekk bara að ranta. Og svo fáum þið bara hvað við lærum af þessu. En það er bara allt í lagi. Stundum þarf
maður líka bara aðeins með losa út hvað maður lærir. Og þá bara fínt að það sé gert á einum stað og ekki verða frá svona dagar allir. En við erum sem sagt með þá tímabúið tillögu að það sé einhvers konar tímalína fyrir prófkjörshald, þannig að allir séu cirka að keyra á sama tempói. Prófkjör er ekki á sama tíma. Þú verið prófkjör í, febrúar eða í nóvember, en að framboðum séu auglýst á sama tímafrestur, þannig að það cirka út ákveðið mörgum vikum fyrir og það er allir einhvern veginn að keyra þetta á sama tempói sem tryggir það að kjósendur allan þekkja ferlið. Við erum að fá þetta, allir eru að fá það að standa jafnt frammi fyrir því að fá ráðrúm til þess að velja, fá ráðrúm til frambjóðendur til þess að kynna sig og svo framvegis. Þetta er bara svona að reyna að gera það svona jafna aðstöðum að levelinga grein fyrir það. Það er til stundum þannig að einhverju sem er búin að starfa í stjórn eru orðin mjög þekktir einhver staðar og svo kemur nýtt fólk inn og það þarf líka bara tíma til þess að fá að kynna sig. Þá þurfum við bara að tryggja það líka að það sé ekki verið að keyra hlutina í gegn og það verður þá óvart til einhver aðstöðumöður og fólk verður þá að kvarta yfir því að einhver hefur óvart kýlt eitthvað í gegn eða eitthvað. Ef við erum öll cirka að vinna á sama plani, fylgja sömu tímalínu og að prófkjörðu séu cirka helgarnar, þá eigum við allavega að geta gert þetta einfaldara fyrir alla hlutaðir. Og þetta aftur valkvætt. Tengja. Og það er þetta með að miðlunin sé í grunninn samræmt. Það er að segja að tilkynningar eru svona, því bara fyllir þá inn. Það er bara til staðlaði text og því þú allir að skrifa þetta alltaf á grunninn. Þetta er allt meira og minna eins hvað sem er þessar tilkynningar og annað. Auglýsingar fyrir fundi, það er bara oft verið að skipta nöfn og staði og eitthvað áherslu, en þá eigum við auglýsingarnar og við tryggjum það að fundir séu auglýstir eins og stundum klikkaði síðast. Að auglýsingarnar voru mismunandi, góðu kannski fram allar upplýsingar eða eitthvað. Því meira sem við getum búið til template sem fólk velur að nota því einfaldara verða. Og svo þetta með að ástæðan fyrir því að við tölum það að hafa samskiptin helst í SMS eða í tölvupósti er bara upp á rekjanleika samskipta. Það er bara það að þá eru vitað hvenær fólk fær ákveðnar upplýsingar eða hvað kom fram og ekkert he said, she said, we said, við veitum. En við reynum bara að hafa þessu veita. Auðvitað er þetta ekkert alveg hægt alltaf, maður verður auðvitað þegar stundum, þá þarf að fyrirspurnum og allt það. En að mikilvægur hlutum tilkynningar og það sé nokkuð næs. All right. Kynningarmálin hérna, þetta er bara langur listi hérna, það er ómikið munur á kynningarmyndi kjördæma, ómikið munur á eftir tímabilum. Tilkynningarnar voru mismunandi, samskipti við frambjóðendur mjög mismunandi, fundahald, boðin funda mjög mismunandi, auglýsingarnar alveg bara stundum rosalega fínt, stundum gleymdist, þannig að þetta er, já, við bara meðlega gerðum margt mjög vel en getum alltaf bætt. Þessi tilkynningarnar á miðstöðunum og kenningarnar á framboðsstýrstöðum séu alltaf svona nokkuð eins. Og svo er það málið að tengingin við kjósendurna. Það er eiginlega hlutur sem við höfum eiginlega ekki fókusa nógu vel á. Þegar að öll samskipti eru andlit Pírata. Þegar ég fer út hérna og er ökumýðingur með Píratamerkið hérna aftan á bílnum mínum, þá er ég líka andlit Pírata. Þú getur lítið slímið það niður sko. En þú veist, maður verður aðeins að hafa það í huga að maður er alltaf andlit Pírata. Ef maður er með heitið sitt og er að gera kommenta á vefmiðlunum og er með hérna framkvæmdaraðal Píratar, lært af reynslu krakkar, lært af reynslu, þá þú veist, þá þarf maður að hafa það í huga. Maður er andlit Pírata og það Pírata.is, kosningavefurinn okkar, hann er líka andlit Pírata. Og Píratavefurinn alltaf. Og aðstofan í skráninguna og bara hver einustu samskipti eru andlit Pírata, þannig að við höfum bara það í huga, gegnum þetta allt. Við erum hérna bara að telja upp það sem við teljum svona lágmarksþjónustu við kjósendur, aðstoð í innskráningu, að þeir fái kynningu á frambjóðendurum, að þeir fái aðstoð í síma, það sem við höfum komið heim til þeirra, að við reynum að staðla þessa þjónustu, reynum að hafa leiðbeiningar sem mest pössum það að frambjóðendur eða bara aldrei á hjálpinu erum að kjósa, það hafði vist einhvern tíma gerst, sko. Við þurfum bara að passa það að gera hlutina vel og því meira sem er búið að skjala og gera tillistum því að það verður. Og þá komum við mannlega þetta. Bara þetta, sko það sagði margir, þetta var bara 80% afveginn, bara þetta að díla einhver svona
Og hérna þá þurfum við meira heldur trúnaðar. Við þurfum í alvörunni að hafa, við þurfum að vera duglega að sækja til trúnaðars. En við þurfum að hafa ferla, aga og við þurfum líka að passa það að gæta trúnaði í því sem við erum að gera. Við eigum ekki að vera involvera með allt og marga í þegar að kemur eitthvað upp. Hafa lágmarksfjölda á fólki og hugsa hvað er það sem við viljum fá út úr þessu. Hvernig er lausnin, ekki hver sagði hvað, hverjar, eitthvað. Bara alltaf að hafa í huga hvernig viljum við að þetta mál leysist farsællega þegar við erum að hugsa hvað er spurning. Og við þjóðum bara aðkomu fagfólks ef það þarf. Og þess vegna líka ætlum að leggja til að í hverju kjördæmisráði sé fulltrúi frá kjörstjórn, einhverju centralbatteríi sem er náttúrulega ætlað sem að geta þá múlað upplýsingum á milli og verið á tengilið í fagfólki eða eitthvað álega. En já, hafið bara þetta í huga. Þetta er ekki leysihæfistur. Við getum bara verið alltaf. Við erum. Hérna er að koma heilmikið að laga þetta ég ætla að aðeins það kannski mér vegna þess að þetta er komið á diskurs. Við getum bara tjekkað á þessu og fleiru það. En það er hérna lagabreytingu síðan með úrskurðarnefnd, það er það að núna er lagagrein 8.1 segir að úrskurðarnefnd sé taki bara á lögum Pírata. En tillagan er svo að úrskurðarnefnd geti tekið á öllum reglum Pírata, hvort sem að það er kjördæmisráð eða siðareglur eða lög stjórna, til dæmis lögvarðar aðildafélagann eru teknilega með þessu flaggi hægt að áfrýja, þannig að við hreinlega bara búum til og gefum úrskurðarnefndinni þetta úrskurðarvald sem ekki er til núna og er mjög mikil þörf á. Þetta var reikna borðið upp fyrir ykkur til samþykktar og svo kannski er það eins og við trúnaðarráð, lögin þar reyndar að segja það er vísa bröllu og þau mega hafa frumkvæði þar. Kannski ætti úrskurðarnefnd líka fá að hafa frumkvæði, en við, jafnvel þó að trúnaðarráð eigi alltaf að vera til staðar, þá erum við ekki alveg nógu dugleg að nýtum það. Eins og fólk haldi þetta sé bara rosalega alvarlegt. Nei, þetta er ekki svakalega alvarlegt. Þetta er þarna sem stofnun til þess að hjálpa fólk. Ekkert í Pírötum sett upp eitthvað af því bara og við erum með trúnaðarráð til þess að reyna bara að finna út úr mjólkurmálum. Höldum að fram, það er 13. kafli sem er kosningakaflinn. Það er reyna bara það að þessar tillögur sem er út úr lærdómurinn af fólkshaldinu fari og verði af einhverju, að verði að lagabreytingu þannig að breytingar komist í lög. Og það er bara einfaldlega tillaga er svo að grunnreglunar, bara basisinn, sé samræmdur á landsvísu og hérna er sem sagt farið fram á þessi skipaði vinnuhópur af nýju framkvæmdarráði í framhaldinu sem skilar þessari tillögu inn í kosningakerfið af því að mörg okkar sem hefur verið að vinna í þessu hyggjum að framboð í vor og við viljum bara koma þessu af okkur og í ferli á öðrum. Þannig að enginn sé nokkuð tíman aftur að setja reglur sjálfan sig. Starfsreglur kjördæmisráð að félagsmenn samþykki starfsreglurnar, að það sé stjórn aðildarfélagsins, það sem mjög oft var fólk sem var á leiðinni í framboð sjálft sem var þá nánast að setja reglur fyrir fólki sem átti að hafa tveimhaldan við förum sem mest niður í grasrótina og látum aðildarfélagsmenn, Pírata, samþykja sem mest í gegnum kosningakerfi. Við séum ekki heldur að gera hluti á fundum, heldur að gera það í gegnum kosningakerfi til að komast við allir á fundi. Svo er það með kjördæmisráðin. Það er alveg kritikal að sitja fleiri í kjördæmisráðin. Það er bara algjörlega krúsjál ef það á að vel að takast til að það sitji fleiri. Það er enga fjöldatakmarkanir í kjördæmisráðin nema lágmarksfjölda. Þannig að vinsamlega ekki skipa 1 fulltrúa, aðildarfélög skipiði 2 fulltrúa, fáiði fulltrúa utan frá og við lentum stundum í því að það var banhæfi, það var kannski systirinn Guðs eða mamma Guðs eða tengdamamma annars frambjóðandi eða eitthvað sem er komin í kjördæmisráð. Við erum ekki þurfa að lenda í þessu. Við svissum bara, við þurfum bara kjördæmisráð í öðrum landshluta. Við eigum ekki að þurfa að lenda í banhæfi. Við bara svissum okkur á milli landshluta og leggjum lið annar staðar. Það er rosalega einfalt, en bara pössum okkur á þessu og alltaf hafið í huga. Það er kannski ekki endilega bannað að sitja á mörgum stöðum í borðið, en
þetta er gagnrýni sem kom upp nánast bara með einu og einasta eftir prófkjörshaldið og ég heyrði líka frá kjósendum, bara við erum sjálf flokkurinn sem ætlar ekki, er að gagnrýna það að stjórnmálamenn sitji víða við borðið og séu að semja við sjálfar sig, þannig að við erum líka sjálf að passa það að við gerum sjálf okkur vanhæg með eigin dugnaði og slíkt. Ég ætla bara að láta ykkur lesa þetta myndum. Þetta er bara, ég er búin að segja þetta eru alveg ótrúlega margar tillögur sem komu út úr þessu, en í það heila þá er þetta alltaf það að við ætlum að endurgera ex-Píratar viðmótið aðeins þannig að það raunverulega representífur. Við erum að selja hérna nýtt lýðræði, jáðurleiklega, þú veist, við ætlum að vera boðbera nýtt lýðræði, svo þarf eitthvað ex-Píratar og það. Já, þannig að við verðum að passa það þetta, þú veist, og reyndar, ok, ég verði eiginlega að segja, við erum bara heppnust í heimi núna að við erum með bæði að vinna í vefnum og í kosningakerfinu, fólki sem þarf ekki að skrifa og setja dótið upp. Þannig að við erum, það er loksins bara komin að brjálaða skriður á báðum stöðum og veturinn verður sem sagt veturinn þar sem við náum að gera okkur að betri samskipti þarna og erum bara betur fyrir það smá í þetta. Vaxtatengja styrkja, lokaorðin, sjáu þið, komin í hring, þetta er alveg að verða kynningin verður að sjálfsögðu aðgengileg fyrir ykkur með smá leiðbeiningu á vefnum bara eftir smá stund, þannig að PDF. En vaxtatengja styrkja, nú þurfum við að fara bara í undirvöldinu. Við þurfum að fara að velja í kjördæmisráð, bara, þú veist, í næstu viku. Við þurfum að fara að setja lagabreytingar í gang, bara mjög fljótlega. Handbókagerðin er í gangi og vonandi koma Erna og Kristján með eitthvað í gegnum framkvæmdarráð núna bara, þú veist, á haustmánuðum. Við höldum áfram að styrkja innviðum okkar. Við skulum fókusa núna á móttökuna á nýja fólkinu. Hvernig við höldum fundi, hvernig við tökum á móti því að við látum við skrá sig, fáum símanúmer, fáum netföng, bjóðum fólk velkomin. Það kemur enginn inn á fund hjá Pírötum sem ekki er boðin velkomin, hæ, kontinn, fá þér sæti. Ekki leyfa fólki að koma inn og setja þessu bara. Þið veitir, þið ekki bara muni, það er svo auðvelt að koma einhvers stað þar sem maður hefur komið áður og mann er leið eins og fólk bara nefnt að tala við mann. Þannig að höfum þetta aðeins í huga, þó að vefurinn sé ekki komið, Píratar sé ekki komið, þá erum við fyrir. Og móttaka nýja Pírata, já, ég held að þetta sé bara málið núna og það er stór hluti því fyrir þetta gegnum málefnastað. Það er sem sagt bara hinn stofnsúlan í þessu. Það er okkar eigin pólitíska heimavinna. Það er sem sagt það, nú þurfum við að fara að læra á það hvernig er pólitíkin rekin á hverju stað, hvernig er Kópavogur, hvernig er Akureyri, hvernig eru hlutir gerðir suður með sjó. Bara stekkingin á milli ráða og nefnda, það eru lokal málefni, hvað brennur á bæjarbúum á hverjum stað, hvernig aðlögum við Píratamálefnin að því. Og svo er ákveðin, það sem ég kalla sjón og kjöldrag og það er náttúrulega bara það að í þessari málefnavinnu eru auðvitað líka komandi fulltrúarnir okkar. Fólkið sem þarf að fara að svara spurningum, fólkið sem brennur í eldlínunni og mun þurfa að bera ábyrgð á framboði og það gengur enginn eitthvað inn í pólitískt starf sem eitthvað svona fullmótað pólitíkusar, það er alltaf rosalega sjálfsagt. Þannig að við erum líka öll bara að læra og læra að vinna með hverju öðru og líka læra bara það að verða pólitíkusar, eins skítugt orð og það nú er. Þú veist, maður viljið illa að segja það, en samt sem að við erum að læra að vera stjórnmálamenn og það tekur líka smá tíma, sumt eru að koma lengra en annars staðar og það getur auðvitað deilt þekkingunni. Þannig ég hvet ykkur líka til þess að tengja, taliði saman, taliði við krakkana sem eru búnir að vera fulltrúar og líka aðra á ykkar stað. Sjáu þið hvort það er hljómgrunnur fyrir framboði eða ekki, eða hvort þið getið einhvern veginn lagt lífið með öðrum hætti. Og svo er það bara eitt að lokum í málefnastarfinu. Það er bara það að í allri málefnavinnunni þá ályktum við út frá vísunum í Píratagildin. Það eru okkar skoðanir, það eru Píratar skoðanir sem er alltaf hægt að vísa í Píratagildin. Og vitið þið hvað? Ég er búin. Takk hérlega fyrir.
fyrir að fara vel yfir prófkjörin, enda spennandi vetur framöndan hjá okkur. Eitt sem ég ætla að segja ykkur sem eru mjög góða fréttir, það er búið að hella upp á nýtt kaffi sem er mjög sterkt. Það var sterkara heldur en kaffi sem var í morgun, en það er ég. Síðan vil ég enn og aftur minna á framboðið. Okkur vantar enn alltaf 2 held ég í kjörstjórn sem eins og komið og komið ekki mikið álag á og ég held að vanti ennþá einn í úrskurðarnefnd. Við stálum nóga úr úrskurðarnefndinni. Þannig að það vantar fulltrúa þar. Síðan ætla ég bara rétt, þar eru Dóra Svava sem er að gera matinn okkar, matarsóna sérfræðingurinn. Hún ætlar að segja nokkur orð rétt áður en matinn hefst. En næst eru þær Sigurborg Ósk Haraldsdóttir og Kristín Elva Guðmundsdóttir sem er að fara yfir árangur Pírata í Reykjavík. Þannig að það er mjög spennandi. Fyrsta skipti sem við höfum verið að vinna í sveitarstjórnum á þennan hátt. Gjörðu svo vel. Píratar, þú gæti búin að fá sér sterk kaffi. Mér datt í hug þegar Einar var að tala ég vil kannski kynna okkur fyrst, ef allir ekki náði þegar erfaðar að ég heiti Kristín Elva Guðmundsdóttir og er í velferðarráði í Reykjavík, áheyrnarfulltrúi Pírata og sitt líka í hverfisráði Laugardals og Sigurborg Ósk Haraldsdóttir sem er við hliðina á mér, að hún er í umhverfis- og skipulagsráði, áheyrnarfulltrúi fyrir hönd Pírata. Og eins og þið eftir að sjá og heyra á eftir að þá geta áheyrnarfulltrúar þótt við höfum ekki nefna kosningar eða atkvæðisrétt, að þá getum við haft mikil áhrif. Já, mér datt í hug þegar Einar var að tala áðan að það er ekki síst verkefni okkar að uppræta fúsk og spillingu sem að mér fannst svo rosalega gott. En þá kom ég í hug að við erum náttúrulega í þeirri aðstöðu að taka þetta skrefinu lengra í Reykjavíkurborg af því við erum í meirihluta núna. Það er fyrsta sinn sem við erum í meirihluta einhvers staðar í stjórnkerfinu og við höfum svo vissulega og sannarlega nýtt okkur það. Ég veit ekki hvort allir vita það, en við höfum í rauninni náð Við datt líka í hug þegar við vorum að fá Nóa og Albert inn í framkvæmdaráð sem eru báðir gjörsamlega frábærir ef það er einhver sem hefur ekki kynnt sér störfið þeirra og við langar að óska þeim til hamingju. Það eru æðislegir. Framkvæmdaráð er alveg fáránlega vel skipað held ég. Að þá er það einmitt, minnir það mann líka á það að við erum grasrótarfylki, við erum grasrótarflokkur og við stöndum á föllum með því eins og Þórlaug kom inn á líka. Hversu vel stöndum við með fólkinu okkar, tökum á móti fólki, styðjum það í þessum störfum sem það er í dagsdaglega. Þetta er bara algjört lykilatriði og við þurfum virkilega að muna eftir þessu. Ég man líka þegar ég kom á fyrsta fundin minn hjá Pírötum, það var í nóvember 2012. Ég var ekki á stofnfundinum, það var fljótlega eftir það og vafraði þarna inn og var ekkert viss hvort ég ætlaði að vera þarna. Ég ætlaði svona aðeins að kíkja og mér var strax tekið opnum örmum. Birgitta kom og spjallaði við mig og Jón Þór kynnti mig fyrir hugmyndum í bók sem hann var nýbúinn að skrifa sem heitir Game of Politics. Einmitt, mjög skemmtilegt, mæli með henni. Og einhvern veginn að það var maður strax tekinn inn í hópinn. Og þetta er svo mikilvægt fyrir okkur Pírata og höldum áfram að gera þetta. Einhvern tímann fékk ég svona lítið kort gefins í svona vínapakka á vinnustað og svona leynivínur
kom eitthvað pakki og í því var eitt lítið kort það sem var plastað og ástóð auðmýkt. Ég var alltaf með þetta í seðlaveskinu mínu þar til að ég var stolið, en nú er ég svona ímyndaði mér með það og ég er svona drauginn af því í rassvasanum. Ég ímynda mér alltaf að ég sé með kortið af því að við verðum að vera auðmjúk og það er ekkert slæmt við auðmýkt. Maður getur verið auðmjúkur og gríðarlega róttæk baráttumanneskja í senn. Já, og kannski má líka minna fyrst að ég hef annað bara komið á þessa liðarstóð sem ég áhugt að vera að það eru líka, við eigum líka að passa svolítið upp á sögun okkar. Við erum svo ofsalega marga góða eins og ég kalla fornpírata sem að koma undan mér og voru að undirbúa stofnun pírata og stofnuðu fylkinguna. Þetta er svo Herbert Snorrason og Björn Þór Jónsson og Öldu Vigdísi Skarphéðinsdóttur og hín og þessa, Hildi Sif og Dísu Mannabarn og fullt af góðu fólki sem að bara, ég væri örugglega í hálftíma að telja upp. Við erum að passa upp á þessa sögu. Sagan er partur af okkur, sagan gerur okkur að samfélagi, við erum að segja sögur hvert af öðru. Við erum að tala saman, já, þekktir þú var þess að þessum fundi, hvað var hann að gera og eitthvað svona. Þetta tengir okkur alveg ofsalega vel saman og þetta er líka bara mjög lýðræðislegt. Við erum að boða öðruvísi pólitík. Við ætlum ekki að vera flokkur sem er flokkur. Og því fylgir náttúrulega kannski líka það að vera ekki bara reaktív og það er það sem við höfum verið í borginni. Við erum mjög próaktív. Við erum í erfiðri stöðu, mætti segja, við lítum ekki þannig á því við erum bara með einn borgarfulltrúa. Einn borgarfulltrúa. Þið vitið hvað hann heitir, munið það, Halldór Auðar Svansson. Hann er bara eins og rík í ríkinu, hann er fáránlega öflugur og við erum búin að gera fáránlega flotta hluti. Það sem við höfum ekki verið fáránlega duglega í, að það hefur verið að láta alla vita hverjum tíma hvað við erum að gera. Við byrjuðum mjög vel með mjög þéttum fundum í upphafi kjörtímabilsins og við byrjuðum líka þannig að við erum alveg opið. Það gátu Píratar bara komið og labbað inn í ráðhús, kannski af því að við vissum ekki betur og sest með okkur á meirihlutafundi á mánudögum. Kom fullt af Pírötum og kom bara og settist með okkur og meðan var pláss og svona og allir horfðu skringilega á okkur en enginn sagði orð, við héldumst bara áfram. Og svo höfum við náttúrulega haldið áfram en þegar að flokkurinn stækkaði svona mikið, þá bara gerist það er erfiðar að ná í fólk og hluti byrja að svona fristast svolítið. Og þá er einmitt gott að fara í Rassvasann og taka upp auðmýktakortið og kannski grasrótarkortið í hinn Rassvasanum og minna sig á. En við sem sagt erum búin að gera, held ég, rosalega mikið og við ætlum að fara yfir það í klærum eftir. Og við héldum alltaf líka, því við vorum með svo frábæra hugmyndir þegar við komum inn í borgina og við héldum að hinn meirihluti myndi bara liggja fyrir okkur. Vá, þetta eru æðislegar hugmyndir, loksins eru þið komin og það verður gaman. Og vissulega var vel tekið á mót okkur, en við vorum samt pínlítið olnbogabarnir bara út af þessari stærð. Einn borgarfulltrúi. En við smám saman að þá höfum við svona náð fólki á okkar band og við tökum svo til dæmi það, Sigurborg fer líka nánar það, við erum að ræða þessa stóru steina okkar eða vörður sem við erum að búa til þess að standi en ekki til þess að hrynji þegar næsta borgarstjórn kemur og við ætlum að fara svolítið meira í það. Nú, það var gamall og góður heimilisvinur sem sagði alltaf við mig ef við höfum ekki hist svolítið lengi að þá spurði hann alltaf, ertu hamingjusöm? Og þetta þegar kenndi mér að klípa mig í handlegginn og spurja, er ég hamingjusöm? Já, ok, taka svona smá og þetta höfum við Píratarnir í borginni gert mjög reglulega. Ekki það að spyrja okkur, er ég hamingjusöm? Heldur er ég að starfa eftir grunnstefnunni, er ég píratísk? Er það píratismi sem að ég er að vinna eftir inn í borginni? Er pólitíkin mín, er hún píratík? Ef svarið er já, þá erum við á réttri leið og ég get glatt ykkur með því að svarið hefur alltaf verið já þegar við spyrjum okkur að þessu. Það var eitthvað sem ég ætlaði að nefna áður en við færum í Já, það var kannski
ég veit að ég kannski svolítið stórorð, en ég held að við höfum valdið hugarfarsbreytingu í pólitísku borgarlandslagi. Við erum alltaf með grunnstefnun okkar í forgangi, við leitum alltaf í hana og mér langar líka til að koma í framfæri hvað grunnstefnun okkar og þetta gildin okkar, hvað þetta er rosalega sterkt tæki til þess að nota. Alltaf með í vafa eitthvað, þá fer maður aftur í grunnstefnuna og spyr, ok, er ég á réttri braut? Og við höfum mætt heilmikilli andstöðu og ekki fengið stuðning við allt sem við höfum verið að gera, þótt að við höfum líka fengið vel við. Fólk var kannski pínlítið svona að stundum að hlæja okkur í, af hverju vil ég gera þetta og hitt. Og stjórnkerfis og lýðræðisráð, það var til dæmis búið til af okkur og fólki fannst þetta kannski svona pínu kjánalegt. Eru þau ekki bara að reyna að þenja út kerfið? Og hvað á þetta að gera? Er þetta eitthvað svona sparikerfi fyrir Halldór til þess að við getum bara eitthvað nýtt spariráð og við getum verið að kjánast eitthvað í því, þessir afstæðlegu píratar og eitthvað svona. En það er sko öðru nær. Stjórnkerfis og lýðræðisráð er tækið. Það er það sem að mun breyta pólitísku borgarlandslagi. Og það sem er svo skemmtilegt við þetta líka er það að þetta gefur okkur svo mikið tækifæri til þess að tala líka við og hafa áhrif á önnur sveitarfélög og á landsvísu, landsmálupólitíkina. Það var kvartað hérna undan áðan, Einar var að tala um það, við varum að taka undir þetta sem að fráfarandi þingmaður Bjartra framtíðar var að tala um og hann var að segja sko, já ok, þetta er alveg rétt, Alþingi að vera inn í þingsal og það sem gerist þar, þetta er ekki það sem við viljum sjá. Við viljum breyta þessu og við ætlum að breyta þessu. Og í borgarkerfinu að þá komumst við í þá stöðu af því að við erum í meirihluta að við gátum breyta þessu og við getum það og við erum að því upp á hvern einasta dag. Ég á eftir að tala svo svolítið meira velferðarmálin og húsnæðismálin og kannski líka, ef við setjum næstu glæru, kynna, ég veit ekki, sjáu þið myndirnar af því að við viljum öll vera fjólublá. Það kannski sést ekki alveg í okkur, en þið sjáu nöfnin og þið þekkið öll þetta fólk, þið eru öll í kaffi hjá þeim og svona, er það ekki? Er einhver sem þekkið ekki? Ég get sagt ykkur það að þetta er allt saman frábært fólk sem er að vinna ógeðslega vel og við erum með fleiri, við erum til dæmis með Kjartan hérna inni sem er líka búinn að vera að vinna í ráðum og nefndum, við erum með fleiri, við erum með Kjartanhattir, fyrirgefskar og Betty og bróður hans, eru svolítið líkir. Kjartan er brúnni. Og fleira gott fólk, en þetta er svona til þess að fá nasasjónar, þetta eru svona þau sem eru kannski stærstu ráðunum og þetta er mjög mikið áheyrnarfulltrúar og Þórgnýr er náttúrulega varaborgarfulltrúin okkar og hefur þar af leiðandi heilmikið púl og þeir hafa aðsetur á Tjarnargötunni þar sem er skrifstofastöð og eru hérna mikið að vinna og við erum með reglulega fundi og vetur erum við til dæmis að hittast vikulega, það verður svona upp og ofan hvað við hittumst oft gegn tíðina og erum í mikilli samræðu. Og það er lykilorðið hérna að það sé samræða bæði í hópnum sem eru að vinna svona mikið saman og samræða út af við. Og nú ætlar Sigurborg að koma og segja allt þennan glæsilega árangur sem ég á búin að undirbúa varðandi lýðræðismál, þjónustustefnuna, upplýsingastefnuna og það sem er náttúrulega í bígerð tekur Þórgnýr fyrir sérstaklega á morgun sem er lýðræðisstefnan, sem er í vinnslu. Og hinar tvær eru svona grunnurinn undir hana ástæðan því að vera margt fleira. Takk. Komið í sæti, þetta er fyrsta skipti held ég sem ég tala svona opinberlega Pírata. Þegar ég kom í Pírata þá var hún Kristín Elva sem tók svona rosalega vel á móti mér með hlýju faðmlagi og við hefum gert hvert einasta skipti síðan ég hitt hana síðan og það munar nú ekkert það. Það sem ég ætla að gera er að taka ykkur í smá svona ferðalag tíman. Mér langar aðeins að segja ykkur frá því bara hvernig þetta allt ferlið var frá upphaf til enda, það er að segja fyrir sveitarstjórnarkosningarna 2014 að þá voru samþykktar stefnur í eftirtöldum málaflokkum, stjórnsýsla og lýðræði, velferð og forvarnarmál, skólamál, íþrótta og tómstundamál, skipulags- og samgöngumál og svo var fyrir aðalskipulag. Í kosningunum fengum við 3.238 atkvæði sem skilaði okkur 1 fulltrúa án handahreiðar.
Og í kjölfarið var gerður meirihluta sáttmáli og þetta sáttmálinn allur og við höfum merkt fjólublátt sem við viljum eyrnamerkja okkur. Annarkvort þá tekið beint upp úr stefnunum okkar sem við skrifuðum eða þá með okkar áherslum. Og það nú bara alveg hellingur þarna eins og við sjáum. Og fremst að sjálfsögðu stjórnkerfi og lýðræði. Það fyrsta sem kom út, fyrsta opinbera plaggið sem kom frá stjórnkerfis- og lýðræðisráðuneytinu til forystu Halldórs Auðars var upplýsingastefna og henni ætlað einmitt að gera aðgang að upplýsingum og þjónustu við borgarbúa greiðari, skilvirkari og markvissari. Og hún byggir á 6 meginatriðum, það traustri upplýsingamiðlun, frumkvæði, skilvirkni, notendamiðuðu aðgengi að upplýsingum og svo virkum samskiptum og opnum gögnum. Næsta plagg sem kom var þjónustustefna Reykjavíkurborgar, einnig unnin af stjórnkerfis- og lýðræðisráði. Það svona samræmd sýn borgarinnar hvað þjónustuveiting snýst og hún byggir á 4 markmiðum: fagmennsku, notendamiðaðri hönnun, skilvirkni og nærþjónustu. Og við sjáum það að í stefnunum sem við samþykktum fyrir sveitarstjórnarkosningarnar, meirihlutasáttmálanum og svo því sem að koma frá stjórnkerfis- og lýðræðisráði og fleiri stöðum, það hefur allt þessar sömu píratísku áherslur. Opið bókhald Reykjavíkurborgar, við getum ekki sleppt í að nefna það, Reykjavíkurborg er fyrsti opinberi aðili á Íslandi til þess að gefa út bókhald sitt á opnu formi. Það er að segja að útgáfa hrágagnanna, það er að segja raw data, það er að opnu tölvu lesanlegursniði og þetta er komið og við erum afskaplega stolt af þessu og Halldór Auðar á heiðina að dreigja vagnin í þessu máli. En hins vegar er ennþá verið að vinna í þessu, það er ekki nákvæmlega öll gögn komið sem við viljum fá, það er verið að kafa dýpra og fara ennþá lengra niður og hvert lið fyrir sig, þannig að það mun alltaf svona meira og meira af gögnunum. Og vitna ég í setningu frá Halldóri, það er aldrei vita hvaða nýsköpun kemur út úr opnum gagna og slíkt gagnsæi er hornsteinn lýðræðislegrar þátttöku og upplýstari umræðu. Betri Reykjavík, það er líka mál sem var kannski komið svolítið svona lágdegir, getum við kallað fyrir 2014. Það var svona aðeins farið að sveifla sig niður á við, en Píratar tók það heldur betur upp sína arma og það er sem sagt komið núna betra viðmót og auknir möguleikar á síðuna á betrereykjavík.is. Framkvæmdapotturinn var aukinn 450 milljónir. En við höfum á stefnu að auka enn frekar og Betri Reykjavík er ekki eitthvað svona bara eitt tól, heldur erum við að nota þetta á þrenna vegur og mér langar aðeins að segja svona hverju þessi þrjáleiðir það er að segja í fyrsta skipti er að nota núna til að nota menntastefnu og þá var það óbyggð á íslenskt samráð við alla íbúana sem kannski komið sem tillögur og útfærslu á því þannig að það viðmót var sem sagt þróað og í dag getum við notað þetta við þróuna allri stefnuvinnu í borginni. Það er ekkert smálega, við kannum allar stefnir í umhverfismálum, allar stefnir í skipulagsmál, skólamál, velferðmál og svo framvegis. Allt er að setja þetta í opið samráð með alla íbúana á þessu viðmóti sem Betri Reykjavík. Svo er þetta framkvæmdapotturinn, það er þetta sem allir þekkja sem er mitt hverfi, þess að við fara að koma í þína tillögu og það er kosið manna og ef hún kemur brautagandi þá er hún framkvæmd. Og svo er það þriðja og það heitir í dag Þín rödd í ráðum borgarinnar. Það er svolítið magnað fyrirbæri þar sem að íbúar geta komið með sína tillögur alveg óhægt því hvað það kosta eða hvernig þær eru. Og þær eru ræddar á vefnum og þær tillögur sem eru hæsta í hverju málaflokki fyrir sig, í hverju máli, eru teknar formlega fyrir í ráðum í borginni og hljóta formlega afgreiðslu. Og það er mikið vilji til þess að styrkja þetta ennþá frekar, til dæmis að höfundar fái að koma inn í ráðum og kynna sínar eigin tillögur stefnendis, sem væri mjög skemmtilegt. Umboðsmaður borgarbúa, það var líka þegar við komum til leiks í borginni 2017
þá var þetta svona tilraunaverkefni umboðsmaður borgarbúa. En hann er náttúrulega gríðarlega mikilvægt aðeins og séum leiðbeina íbúum og fyrirtækjum samskipti á borgina, leita rétta síns, leita ráðgjöf og kæruleiðir og svo framvegis og svo framvegis. Það hefur sérst verið tekinn ákvörðun og ég held alveg örugglega að það hefur verið samþykkt síðasta föstudag að hann muni heyra undir stjórnkerfis- og lýðræðisráð, þannig að hann fær þarna vettvang til þess að koma ábendingum sínum betur á framfæri og líka fyrir pólitíkinn að fylgja ábendingum þess eftir og hann er verið að festu varanlega sessi. Housing First, það er líka eitthvað sem við komum með inn í borgarstjórn og Kristín er kannski, vilt þú taka þennan bóta? Við þekkjum þetta alveg inn á út. Já, af því að ég er alltaf með svo byltingakendar yfirlýsingar að við séum að valda byltingu og bylta öllu, að þá erum við að bylta öllu þarna líka, en vissulega þá smáu sniði en þá voru einhverjum samþykkt 4 smáhýsi og gammahús í þessum fyrsta fasa af Housing First hjá okkur, en þetta er gríðarlega mikilvægt mál þar sem að óbúslega valdefling í þessu, valdið er sett í hendurnar á aðilanum. Þetta er gjarnan fólk sem er að glíma við veikindi oft og tíðum út af vímuefnaneyslu og er ofta að glíma við alls konar mál, en er ekki síst að glíma við að vera heimilislaust og fátækt. Og þarna erum við komin og spyrjum, viltu hús? Já, ok, gjörðu svo vel, þetta er hús. Talaðu svo bara við okkur ef þú vilt hinn á þessa þjónustu. Þetta stendur til boða ef þú vilt nýta þetta, en forsendan er alltaf einstaklingsins megin. Það er einstaklingurinn sem velur það hvort hann vill nýta sér það sem er í boði. En hins vegar er hluti af þessu sem þetta er náttúrulega mannúðarstefna og mannréttindastefna og hluti af þessu er náttúrulega kynna líka fyrir fólki hvað er í boði. Hvernig getum við liðsinnt þér með alls konar mál ef þú kýst það. Þannig að Housing First þótt þetta sé ennþá smátt í sniðum og sé næstum því bara eins og fræ af því sem koma skal, þá er þetta gríðarlega mikilvægt verkefni sem að fólk var vantrúað á í upphafi og líka þetta frábærlega góða og mikla fagfólk sem við vinnum með á velferðarsviði og náttúrulega fólki í velferðaráði að það kannski hafi ekki mikla tiltrú á þessu margt hvert svona fyrst og fannst þetta gæti hugsanlega verið enn einn delluhugmyndin hjá Pírötum, en leið og fagmenn fóru að vinna með þessu úrræði, eða í þessu úrræði, þá byrjuðu sögurnar að koma til okkar af velgengni. Hvað þetta væri að virka ofboðslega vel. Og ég held að ég geti sagt að kynróðalaust að bara allir núna í velferðaráði, og mér skoðst langt flestir á velferðarsviði, ég veit ekki betur en það séu allir, trúi á kosti þessa úrræðis. Þannig þetta er komið til að vera og það er ekki þetta. Það er kannski gaman að því að við ætluðum að fara yfir nokkuð mál sem við höfum kannski ekki tíma til, en við getum komið aðeins inn á víðari velferðarmál. Og mér langaði líka að nefna það að nú eru náttúrulega húsnæðismálin eru heitamálið. Þau eru rosalega heit og samt leið hafa þau verið óbúslega köld af því að það er alltaf lítið verið að gerast í þeim. Núna í júnílok minni mig var samþykkt sérstök húsnæðisstefna í Reykjavíkurborg út af því bara hreinlega framhaldaði hvernig ástandið er sem er mjög góð. Hins vegar vantaði inn í hana nokkra þætti og í kjölfar bókunar frá mér og svo í framhald af því tillögu frá Framsókn og flugvallavinum að þá var farið í að vinna í þessu betur og meira og framkom tillaga sem að náðist samstæða í velferðarráði. Hún var síðan lögð fyrir borgarráð, núna á síðasta fundi, eða núna í síðustu viku og samþykkt þar og í henni að þá felst eitt sem ég hefði að tala fyrir í velferðarráði meðal annars það sem kallað er emergency housing og okkur vantar svo á Íslandi
Við erum ekki með neyðarhúsnæði fyrir þá sem eru að detta í heimilisleysi eða eru heimilislausir. Það er líka mjög erfitt að komast inn á biðlista eftir félagslegu húsnæði fyrir þá sem þurfa á því að halda, eða vegna þess að það er náttúrulega mjög lágar tekjur sem viðkomandi má hafa og við erum ekki með neitt kerfi núna sem að grípa fólkið sem annarkvort, og ég þóttu farin á biðlista þá ertu kannski að bíða í 4 ár eða eitthvað, það er mismunandi. Þannig að við þurfum að grípa fólk sem er í húsnæðisvanda núna og þessi tillaga frá okkur sem þið getið lesið á Reykjavíkurvefnum að hún er í þágu þess að gera fullt af hlutum til þess að laga þetta. Þannig að það eru hlutir núna að fara í gang sem að boða mjög bætta, eða hvað maður að segja, já, mjög mikla bót fyrir það fólk sem er ofboðslega kvíðið og áhyggjufullt af því það er að missa húsnæðið, er búið að missa húsnæðið og er í tjaldi í Laugardalnum eða einhvers staðar, í höfuðborginni, að þá eru þetta hlutir þar sem til dæmis á að fara yfir með hverri einustu barnafjölskyldu sem er í heimilisleysi eða detta í heimilisleysi, hvað er hægt að gera til úrbóta og finna lausn. Jafnframt fyrir alla aðra sem eru að detta í heimilisleysi eða heimilislausir, þá að leita lausna ekki endilega alltaf einstaklingsbasis heldur í svona stærri aðgerðum. Þannig að þetta er svona hluti af því sem var samþykkt núna bara nýlega og er að fara í gang og er rosalega gott. Annað sem að varðar húsnæðismálin, en nokkuð að æra ykkur, það er að æra mig, sko. Að það er vorum við Píratar, það er bókun tillaga sem að ég kom með notendasamráð hjá félagsbústöðum og það mætti kannski töluverði andstöðu hjá félagsbústöðum framan af eða svona það einhvern veginn komst þetta aldrei í gegn. Ég veit ekki alveg á hverju þetta strandaði, við erum búin að tala um þetta í einhver ár. En loksins var farið í verkefnið og það var fundur núna fyrir nokkrum mánuðum þar sem var kynnt fyrir okkur fyrsta verkefnið í þessu notendasamráði og allir rosalega ánægðir með það, þannig að það á að halda áfram að efla það. Ég sé að það verið 2 mínútur eftir, ég ætla að reyna að klára þetta á 2 mínútur að segja ykkur um framtíðina í Reykjavík. Það sem er svona næst á dagskrá, rafræn þjónustumiðstöð. Það er líka tillaga sem að kemur frá stjórnkerfis og lýðræðisráði sem var samþykkt einróma í mars 2016. Hún er í þróun og gengur bara mjög vel og hefur fengið fjármagn og byrja verður á að netvæða ferla hjá velferðarsviði fyrst og hún er á nýrri vefsíðu núna helgina, gaman segja frá því, hún á að opna bara í dag eða á morgun og þessi vefsíða, hún er einmitt, hönnunin er byggð á vefmælingum og rannsóknum og notendahegðun á síðunni og svo framvegis og þannig erum við að sjálfsögja að tala um rafræn Reykjavík, það er ekki hann ekki. Nýtt verkefni sem er í undirbúningsvinnu, það er samstarf með Karolínufund. Það er uppsetning á tilraunasvæði núna í gangi á vef borgarinnar sem snýst hópfjármögnun á verkefnum. Og þar geta íbúar safna fyrir verkefni sem til dæmis passa ekki innbyggð í Reykjavík, það sé sem nýtt hverfi sem hafa fasta pott og mögulega þá með kostnaðarþátttöku eða öðru mótframlagi borgarinnar þar sem geti til dæmis lagt til land eða svo annað. Og einnig er hægt að opna á að hægt sé að safna styrkjum þar. Rafrænar íbúakosningar, það er stofnlegur starfshópur sem er að undirbúa rafrænar íbúakosningar aðdraganda næstu borgarstjórnarkosninga. Það verður skoðað kostnaðarmat, uppsetning ferilsins og fleira og í framtíðinni munum við vonandi geta sett mun fleiri mál í rafrænar íbúakosningar þannig að það sé ekki bara kosið á 4 ára fresti. Og svo er það sjálfsög lýðræðisstofnun Reykjavíkur sem hann fólknir mun fjallum á morgun. Hún er í vinnslu í þessum töluorðum og við bindum gríðarlega vonir við hana. Það er svona á grundvallarstefna verður í allri vinnu Reykjavíkurborgar í framtíðinni. Það gerst feikilega gott tækifæri til að valdefla íbúa á öllum sviðum borgarinnar, möguleikar á auka beint lýðræði og svo framvegis. Já, við langar aðeins að nefna bara, ég veit ég er örugglega tíma, bara örstutt að
málefnin sem ég er búin að telja fyrir, þau eru að sjálfsögðu miklu fleiri sem við höfum öll verið að vinna í ráðum borgarinnar. Til dæmis hafa bókasöfn núna verið skilgreind sem menningarmiðstöðvar í hverfum og virka vel sem slík og vonandi verða í framtíðinni skilgreind sem lýðræðismiðstöðvar í hverfum. Landbúnaðarstefna til dæmis er í mótun fyrir Reykjavík sem er leidd af mér og hún er mótuð eftir tillögum íbúa. Það er margt fleira þannig sem við gætum nefnt. Að lokum stefnumótunarvinna fyrir kosningarnar er komin af stað eins og búið að nefna búið að flokka málaflokkuna niður og úthluta ábyrgðarmönnum fyrir hvern flokk og reikna einfaldlega með að fara vel af stað núna á næstu dögum og Alexandra var að benda mér á Það er fundur húsnæðisstefnu á miðvikudaginn, það er fundur yfirferð á eldhússtefnu á fimmtudaginn og það er aðalfundur á sunnudaginn, bara svo að það sé á hreinu. Fyrir Reykjavík, já. Þannig að á fjöldum þannig að það endur að skoða þetta. Það segir því. Það er búið að vera pínu erfitt að hversu við haldum að málum hefur verið gangandi í sumar en við erum að vinna úr afrækstri sveitarstjórnarsmiðjunar sem var í vor og það er stefnilegt í það að við séum að keyra í gang málumhefnuna núna. Það er fundur húsnæðisstefnu á miðvikudaginn, svo er fundur yfirferð á eldri stefnum, sérstaklega kannski það sem voru samþykktar með fáum atkvæðum eitthvað svoleiðis, bara svona yfirfara það og endursamþykkja þær. Og svo er aðalfundurinn okkar núna á sunnudaginn, þannig ef þið hafið áhuga að bjóða okkur fram í stjórn eða í skoðunar með reikninga eða bara vera með þá endilega skoðið þá látið þið sjá ykkur, það er ógeðslega gaman. Og svo er ég að þakka bara góða fólkinu okkar í borgarstjórnarmálum fyrir að standa þessu svona ógeðslega vel, bara það er kannski það sem ég tek mest eftir, þau eru að vinna mikið og enginn tekur eftir þeim og bara mér finnst þau eigi skilið gott lag. Mér langar bara því að Sigurborg er svo hógvær, þessi landbúnaðarstefna sem hún nefndi bara rétt í fornpartin. Þetta er ótrúlega spennandi verkefni sem að þið fáið að fylgjast með og er unnið undan hennar viljum og er svo sannarlega lýðræðislegt og alveg frábært verkefni. Skólamálin okkar, við ætlum að ræða þau líka en það bara bíður betri tíma. Minnilega fyrir þetta fróðlega erindi og það er greinilega ótrúlega margt sem er verið að gera í borginni og við höfum að stefna bara enn hærra næst. Mér langar að láta ykkur vita því að það búið manna öll embætti og betur en það, þannig að það er mikið fagnaðarefni. Þetta rennur framboðsfrestur núna klukkan 1 og þá hefst kosning í skoðun með reikningaverðarkostir, kjörstjórn og úrskurðarnefnd. Og ég ítreka að allir kosningu lýkur klukkan 3:30. Núna næst ætlum við að fá hana Dóru Svavarsdóttir sem er búin að sitja hérna, eða standa, sveitt við að búa til súpu og þarna er hún Svava. Það eru Dóra Svavarsdóttir. Herri, við skulum bara bjóða hana hérna velkomna. Takk fyrir það. Já, ég heiti Dóra Svavarsdóttir og er diskósúpukokkur. Og hugmyndin af þessari diskósúpu sem þið er að fá er það þetta er matur sem vantar að fara í tunnuna. Það var Erla fór að stað og hafði samband við búðir og Birgja að fá grænmeti sem hann henda einhvern hluta vegna. Og reyndar voru nú eitthvað tregir til að gefa af sér en sem betur fer er ég búin að vera í þessum ruslabransanum í 4 ár og það var akkurat allt samband í fyrradag. Það var veitingastæður sem var lokað vegna breytinga og það var lítið mig bara eftir til að berga okkur, það er fullu kælir af alls konar dóti sem er að fara að stefnast. Þannig að þið að fá veitingastæð sem er í endurnýjun. Ástæðan fyrir því að ég vildi endilega koma hérna og fá ekki bara setja hvað í mat hvað er að borða. Þetta var aðeins að fara inn á mikilvægi þess að við skoðum matarsóun. Þetta er ekki bara spurning krónur og aurar. Þetta er svo miklu starf. Krónur og aurar og sparnaðurinn í heimilisbókhaldinu er bara jákvæð aukaverkun af því að fara markvisst í það að minnka matarsóun. Nýjustu tölur sem ég sá frá Evrópu voru þær að það eru
talað að það séu 55 milljónir manna sem að lifa hungurmörk í Evrópu. Það er svona stór tala. Maturinn sem að verið að henda í Evrópu á sama tíma var í nóg til að fæða 450 milljónir. Þetta er náttúrulega bara snargerð. Og í rauninni þetta gerist út á svo mörgum. Grunnurinn er það að kerfið okkar er gallað. Hugmyndin okkar mat, markað og hvernig við erum að versla með matvöru og það sem skiptir heldur ykkur lífinu er gallað. Þannig að við þurfum hreinlega, og það sem var svo ánægjulegt að fá að koma hérna til ykkar, af því þið erum tilbúin að hugsa á nýju nótum, við þurfum að setjast niður og við þurfum að finna leið til að laga. Því að ofta því ég er búin að vera í þessu verkefni núna í 4 ár sem er aldrei markvisst að ég datt inn í þetta gegnum Slowfood samtökin sem alþjóðasamtök sem að berjast gegn bara bættum mat, það er meðvitund á öllum sviðum, matarsóun er bara einn vinkill af því og þá höfðum við samband við 2 heildsölur og, 2 búðir, 1 heildsölu og við fengum að sækja dótið. Mér hellast algjörlega hendur. Þetta voru fleiri brekkur sem hefði verið, við báðum það að þetta er ekki sett út í gang, heldur fórum bara skil eftir í hurðinni og við fórum gegnum og tókum það sem við gátum í. Við tókum ekki nándarnærvilt, ekki sko nálægt. Svo fengum við sjálfboðaliða og háskóla frá umhverfis- og auðlindafræðinni og svo var bara mest bara fórum í tónlist og byrjaði þetta og það var akkurat engin veitingastæður í Norræna húsinu þar og við settum við plaðborð og við gáðum rólega fyrir 100 manns að borða. Það eina sem við bættum við var salt og pipar. Allt, við fengum meira svona olíu, við fengum allt. Síðan þá hefur sem betur fyrir orðið vitundarvakning í samfélaginu sem er frábært og það er gaman að sjá að fólk er virkilega að fara að gera sér grein fyrir þetta skiptir máli. Mér hefur fundið svolítið bera á því að fólk segja já, svo hefur bara að gefa fátækafólkinu og gefa hinum að þessum. En eins og ég sagði ykkur áðan með tölurnar, vandamál er svo miklu stærra heldur en það. Og svo var annað líka að, ég veit ekki, þið eru sjálfsagt alveg með það eins og ég, að það var sagt við mig þegar ég kláraði þetta diskum hjá mér og var með einhvern pílusveik, það var bara hugsaði sveinkaböndin í Afríku. Og ég sem svona matvandur, alltaf krakki, var nú ekki alveg að skilja þessa hundalóking, fannst þetta nú bara hálfasnálegt, að senda mann til Afríku og það var nú frekar ógeðslegur þegar hann komið þangað. En þetta er í rauninni það sem við erum að gera. Ef við leyfum okkur það að vera að henda kannski 30–40% af öllu hveiti og öllu hrísgrjónum sem koma hingað inn til landsins, þá erum við að hækka heimsmarkaðsverðið. Við erum að gera það verkum að fátækasti hluti heimsins hefur ekki efni á að fá sér brauð. Ruslafatan okkar er að borða frá fólki sem er að líða raunverulega á skort hinum einn og einn. Með þessum svona uppbyggilegu orðum ætlum ég að segja bara gjörðu svo vel. Í stóra pottinum er svona ítölsk tómatsúpa og í hinum pottinum er fennel-maíssúpa. Verður nú góð.
skiptir sannarlega máli og þeir sem eru búin að kjósa þið geta auðvitað kosið aftur og aftur og aftur. Þá getur kosningu líkur ef þið viljið breyta. Þetta er afar einfalt og þið getur fengið allar leiðbeiningar hjá kosningateyminu okkar. Sömuleiðis ítarlegri upplýsingar um kosningakerfið. Ef þið viljið fylgjast ekki alveg að fara nánar út í það. En nú er þetta að við og svo er á 96 kjósa í frambíðar. Og ef við vitum einhverja pírata sem ekki bundin að megið endilega minna það á að kjósa. Endurtekur kosningu líkur 3:30. En ég held að það sé tími fyrir næsta dagskrárlið og ég ætla að kynna herraframkvæmdastjóri, ég er frú framkvæmdastjóri, það er núna herraframkvæmdastjóri Kristján Gunnarsson sem að tekur við. Komið sæl. Mig langar að minna enn og aftur á það að þema þessa fundar er vaxa, tengja og styrkja og langar að rifja upp að það er til ein setning sem að býr yfir alveg ótrúlegum styrk. Hún flytur fólk aftur í tímann og vekur upp gamlar tilfinningar til þess að flytja það mann aðeins að stilla af heiminn. Hún er einhvern veginn svona: Mr. Prime Minister, what can you tell me about a company called Vindris? Þá átt allir að vera komnir aftur í tímann og minningarnar hrannast inn og mig langar líka til þess að líta öxl, en ekki kannski fara svo langt tilbaka. Mig langar að stikla á stóru og draga lærdóm af síðasta Pírata ári og nýta upplýsingar úr þeim góðu skýrslum og samantektum sem hafa verið gerðar. Píratar er nefnilega einstaklega góður í því að safna saman greinargóðum upplýsingum í því skyni að taka upplýstar ákvarðanir. Fyrir ári síðan voru ennþá prófkjör í gangi og það er ár og 14 daga síðan að prófkjörum lauk í Reykjavík og þá voru ennþá nokkuð prófkjör eftir sem kláruðust í byrjun september. Það er ótrúlega stutt síðan, finnst manni, en í rauninni er það líka svolítið langt síðan því að síðasta ár er búið að vera svo ótrúlega viðburðaríkt og pírataríkt. Þótt við séum ekki búin að sjá allar þær breytingar sem við viljum, þá erum við búin að ná ótrúlegum árangri og hugmyndir píratar er að smitast eins og faraldur út í samfélaginu. Það er kannski ekki allir sem fatta það þegar þeir eru að taka píratalegar ákvarðanir, en það gerir ákvarðanir ekkert verri. Þannig höfum við áhrif og þannig breytum við heiminum. En við þurfum að stækka hreyfinguna. Við erum að þroskast og við lærum af reynslunni. Aðdragandi síðustu kosningar var væglega sagt dramatískur og oft á tíðum var kosningabaráttan mjög kaotísk. Það virtist enginn sammála hvað verið að kjósa og málefnin sveifluðust út og suður og það var erfitt að halda fókus sem er oft afleiðingin af því að vera alveg svakalega reið. Í kjölfarið hófst vegferð sem við þekkjum öll. Og það er hollt að líta öxl og draga lærdóm af því ferli. Það var glæsilegt og óeigingjarnt starf unnið af frambjóðendum, kosningastjórn og her sjálfboðaliða, en eftir situr að þegar kosningarnar voru yfirstaðnar, þá fyrst var teymið farið að vinna vel saman eins og smurð vél og maður er kannski hálf svekktur yfir því að þetta hafi endað svona skarpt. Lærdómurinn sem við getum dregið af þessu fyrirkomulagi og skipulagi Pírata í kosningunum er að við hefum gjarnan viljað hafa haft meiri tíma. Og ekki síst að kosningastjórn hefði verið sett saman leið og blásið var til kosninga, en ekki nokkrum vikum fyrir kjördag eins og raunin var. Það eru margvíslegar skýringar á því, en það er ekki hægt alltaf að fá allt sem við vill, en við getum sett á bak við eyrað og lagt áherslu á það fyrir næstu sveitarstjórnarkosningar. Það er líka gott að hafa í huga að prófkjörin taka mikið tíma og orku frá frambjóðendum, sjálfboðaliðum og starfsfólki. Við getum dreift því álagi betur og gert okkur grein fyrir því að málefnavinna og undirbúningur kosninga samhliða prófkjörum er reynsla sem við erum búin að fara í gegnum og við getum lært hérna. Það er ótrúlega mikil og breið þekking innan Pírata eins og við sáum til dæmis hérna í morgun
með yfir 10 málefni sem voru í færnimiðlunni. Við getum verið betri í því að nýta okkur þekkingu innan hreyfingar. Samstilltur hópur sem hefur unnið áður saman mun skilvirkari en hópur sem þarf að eyða dýrmætum tíma í að kynnast, vinna sér inn traust og miðla þekkingu og færni og millisýn. Við þurfum að stækka, við erum að þroskast og við lærum af reynslu. En þekking lítils virði ef okkur tekst ekki komin á framfæri. Og það mikil áskorun að skipuleggja framkomu í fjölmiðlum og skipulagið eitt mikil vinna og við getum dregið mikil lærdóm á því og síðasta ári. Það sem flestir taka eftir eru vissulega hvernig fólk stendur sig í viðtölum og í kappræðum. En færri gera sér grein fyrir því hvað mikil undirbúningur sem liggur á baki því að manna öll viðtöl og viðburði. Fjölmiðlar spyrja ekki alltaf hvort að maður hafi tíma. Svo það mikla útsjónarsemi til að koma frambjóðendum á rétta staði á réttum tíma og þegar þangað er komið þarf að ganga úr skugga að viðkomandi sé inn í þeim málum sem á að ræða. Og þá fyrst getur viðkomandi farið að undirbúa tilsvör og huga að framkomu á viðburðum sjálfum. Stundum gefst engin tími til að undirbúa sig. Eða undirbúningurinn kannski stutt símtal rétt áður en kveikt á tökuvélum. En þó þetta séu aðstæðurnar sem erfitt að fóta sig í, þá lærum við helling af. Sem dæmi þá pröfum við á það ráð að senda fólk helst ekki eitt í viðtöl. Bílferð á leiðinni á staðinn getur verið ómyndarleg í því að viðra hugmyndir á síðustu stundu og skerpa aðeins á málflutningum. Og það rennur fljótt upp fyrir manni að þegar maður vinnur með frambjóðendum í aðdraganda kosninga að þeim gefst nærri engin tími til þess að fylgjast með fjölmiðlum eða horfa og hlusta á allt sem er í gangi. Þeir eru uppteknir við annað. Sterkt fjölmiðlateymi getur verið ómyndarlegt í því að miðla til frambjóðenda svo þeir séu betur upplýstir hvað hefur verið sagt, hver sagði hvað og jafnvel bæði frambjóðendur sem eru að mæta eða hvað fréttamenn eru að spyrja og svo framvegis. Það er gott fyrir okkur að hafa í huga að stundum er betra að vinna saman í stað þess að vinna það saman. Það er stór munur á því að vinna sömu vinnu og samvinnu. Við þurfum að stækka, við erum að þroskast og við lærum af reynslu. Það var stórkostleg upplifun að fylgjast með frambjóðendum okkar út allan þeysa landið þvert og endilangt og ótrúlegt að heyra sögur af þeim þúsundum kílómetra sem sérstaklega frambjóðendur á landsbyggðinni lögðu að baki á þeim stuttar tíma sem kosningabaráttan stóð yfir. En það eru nokkur atriði sem eru mér minnistæð sem við getum lært af. Annað þeirra var það hvernig við getum nýttan fjölda erlendra gesta sem komu til að hjálpa okkur í kosningabaráttunni. Við þurftum einir flokka að verja miklum tíma í erlenda blaðamenn og sem á sér enga hliðstæðu í íslenskum stjórnmálum. En það komu líka margir til þess að hjálpa. Á síðustu metrum kosningabaráttunnar, þegar álagið var sem mest og frambjóðurnir margir búin að skipta yfir á varatanginn, þá fundum við erlenda gesti með bílpróf sem keyrðu milli funda með frambjóðendum til að létta álagið, gera frambjóðendum kleift að undirbúa sig og taka símtöl eða símaviðtöl og jafnvel hvíla sig aðeins í stað þess að keyra sjálfur. Sjálfboðaliðarnir erlendu voru líka alsælir með þetta fyrirkomulag þar sem þeir fengu að kynnast okkar fallega landi ókeypis. Annað sem var dregið fram í skýrslu aðdraganda kosninga sem hefur verið nefnt hér fyrr í dag sem var skrifuð á Bylgju er að við getum verið betri í að virkja fólk í framboði til starfa. Við getum dreift álaginu betur og gert það sýnilegra fyrir öllum hvernig hægt að leggja sitt af mörkum. Sumir frambjóðendur og sjálfboðaliðar hafa starfað í hreyfingum af ýmsu tagi árum ef ekki áratugum saman. En það gildir ekki alla. Og ég er sannfærður að við hefðum getað virkjað fleiri ef það hefði bara ekki verið allt og mikið að gera og okkur hefði dottið það í hug. Vinna sjálfboðaliða var ómetanleg í því að bera út boðskap Pírata. Meðal verkefna sem sjálfboðaliðarnir sinntu var útburður á bæklingum, úthringingar í símaveri, skutt á Pírataskullinu, viðvera í básum í Kólaportinu og annar staðar, myndbandagerð og viðtöl við frambjóðendur, mönnun á kosningaskrifstofum á landsbyggðinni, kosningaeftirlit á kjördag og mikil og góð dreifing á efni sem kom frá Píratum og samfélagsmiðlum. Erlendi gestirnir lögðu líka sitt af mörkum. Á tímabili var orðið svo mikið álag að halda utanum og sinna öllum sjálfboðaliðunum að við getum bætt okkur í þeim undirbúningi og utanumhaldi í vinnu með sjálfboðaliðunum.
Þegar er hafin vinna við að gera þessa vinnu skilvirkari og við munum kynnast því síðar í dag og næstu vikum þegar innleiðing hefst. Úrslit kosningar í október voru stór sigur fyrir Pírata. En ég held að við getum flest orðið sammála það að niðurstaðan var ekki stór sigur fyrir málefni og áherslu Pírata sem voru lagðir fram fyrir kosningar. Reynda voru þó nokkuð mörg málefni sem fengu meirihluta atkvæða upp úr kjörkössunum. En það var ekki nóg og við sitjum uppi með ríkisstjórn sem hefur meirihluta þingmanna en minnihluta atkvæða. Og það var drullu svekkjandi á tímabili að manni fannst að það alveg hanga á bláþræði að það væri hægt að mynda hérna öðruvísi stjórn. En það tókst ekki og eftir á að hyggja virðist stór hluti þeirra tilrauna hafa verið eintóm sýndarmennska og klækjafræði. En við erum komin lengra en síðast. Við erum komin 10 þingmenn sem verða betri og betri með hverjum deginu sem líður. Einar sagði okkur áðan frá því hvernig það hefur gengið og við munum heyra meira því á morgun hvað framtíðin ber í skauti sér. Það er sennilega með svakalegustu rússíbeinarreið sem maður getur ímyndað sér að stinga sér í djúpulaugina á Alþingi í fyrsta sinn. Og lærdómurinn sem hægt er að draga af síðasta þingi er gríðarlegur. Sú vinna var styrkt enn frekar með haustfundi þingflokks á mánudag og þriðjudag í síðustu vikur sem tókst mjög vel og verður spennandi að fylgjast með árangrinum af þeim fundi. Við höfum glæsilegan og fjölbreyttan hóp þingmanna sem nú eru fulltrúar okkar á Alþingi og í vor höfum við í fyrsta skipti tækifæri til að ráða starfsfólk sem hefur eflt starf þingflokksins og grasrótarinnar enn frekar. Sem fulltrúi framkvæmdastjóra Pírata langar mig til þess að þakka það traust sem okkur hefur verið sýnt, mér og Erlu, með því að ráða okkur til starfa fyrir þingflokk og grasrót Pírata. Og það er óvenjulegt að skipta þessari stöðu upp á tvo aðila, en við erum stöðugt að vera betri í því að skipta með okkur verkum og vinna saman í stað þess að vinna samastarf. En nóg þingflokkin. Við þurfum að stækka, við erum að þroskast og við lærum af reynslunni. Síðan þingi lauk allt of snemma í júní höfum við beint kröftum okkar að vinnu með grasrótum og öllum þeim störfum sem því fylgir. Það er eðlilegt að það myndist ákveðið tómarúm eftir kosningar, þar sem margir lögðu mikið á sig og þurfa smá tíma til að safna kröftum og hella sér út í starfið á ný. En Píratar eru engu að síður búin að halda ótal viðbrögði frá því að kosningum lauk í október. Grasrótin hefur ekki setið með hendur í skauti síðustu misserin og það hefur haldið tugi funda í hverju mánuði málefni og skipulag hreyfingarinnar. Meira segja í júlí, sem á nú að heita hvað mesta látiða í íslensku samfélagi, þá voru haldið fundir, málefnafundir, nokkur lagaþing, opnir fundir með þingmönnum allt land, sumargleði, kaffispjall, stjórnarfundir og sumarútilega, svo eitthvað sem nefnt. Það er ákall á nýjar áherslur í stjórnmálum sem aldrei fyrr. Allir flokkar vilja endurvekja traust landsmanna á Alþingi og stjórnmálum. Sumir vilja tækla spillingu, flestir vilja auka aðkomu almennings að ákvörðunartöku og almenningur vill réttláta dreifingu arðs af auðlindum. Við verðum að endurvekja gjaldfrjálsa heilbrigðisþjónustu og síðast en ekki síst uppfæra Ísland með nýrri stjórnarskrá. Þetta voru áherslur Pírata í síðustu alþingiskosningum og nú þurfum við að endurtaka leikinn í sveitarstjórnum landsins. Við eigum frábæra fulltrúa í borgarstjórn sem hafa gert kraftaverk í innleiðingu á áherslum Pírata í stjórn Reykjavíkurborgar og eins og við heyrðum hérna fyrir í dag. Við getum lært ótal margt af þeim fulltrúum sem núna hafa einstaka innsýn í vinnu í borgarstjórn. Á morgun horfum við til framtíðar og hefjum vegferð fyrir sveitarstjórnarkosningar land allt á næsta ári. En við stöndum frammi fyrir áskorun sem allar hreyfingar sem stækka glíma við. Stór hluti þeirra sem lögðu allt sitt í grasrótarstarf Pírata eru núna komnir með aðra vinnu. Þau eru ennþá með okkur í liði og þau eru fulltrúar okkar á Alþingi og í borgarstjórn. Það er áskorun. Grasrótin missti marga sterka leikmenn og þess vegna þurfum við nú að bregðast við breyttum tímum og breyttri hreyfingum. Það er ástæða fyrir því að keppnislið eru með yngri flokka til að ala upp næstu kynslóð.
Kynslóð sem er tilbúin að taka við keppinu þegar þarf nýja fulltrúa í fremstu röð. Sem betur fer, þá ganga leikmenn Pírata ekki kaupum og sölum. Og það er mjög sjaldgæft að þeir skiptu lið þegar þeir hafa kynnst því hvað það er ótrúlega gefandi og skemmtilegt að vinna sigra með Pírötum. Við þurfum að stækka hreyfinguna, við erum að þroskast og við lærum af reynslunni. Takk fyrir. Já, þakkum kollega mínum kærlega fyrir þetta erindi. Þá er það næst fulltrúi framkvæmdaráðs, hún Elín Ýr, sem ætlar að fara yfir viðburðaríkt ár hjá framkvæmdaráði. Gjörið svo vel. Góðan daginn, fundargestir, nær og fjær. Velkomin á aðalfund Pírata 2017 og takk fyrir að deila tíma ykkar með okkur. Aðalfundur þessa árs býr yfir veglegri og spennandi dagskrá eins og þið hafið eflaust séð. Framkvæmdaráð vill koma einlægum þökkum og hrósi til skipulagningarteymis þessa aðalfundir fyrir mikið og frábært starf. Mér langar að bæta því við að ég hef tekið eftir í ræðuhöldum dagsins og það hefur myndast sem rauður þráður og þegar Kristján var akkúrat að halda sína ræðu og ég var klára að pikka inn á kornuna þá hugsaði með mér hvort við værum orðin það samfélag og það finnst mér gífurlega fallegt. Það er eitthvað sérstakt við aðalfund stjórnmálaafls eins og Pírata sem komu fram á sjónarsviði 2012 og óhætt að segja að við komum, sáum, stýrum. Því í upphæfi fór það ekki lengt og fáir hefur trúið því að stjórnmálaafl eins og Píratar með nafn eins og Píratar myndi fá miklu áorka. Í ár eru þemaorð aðalfundur okkar eins og þið hafa vonandi tekið eftir vaxa, tengja og styrkja. Og það er einmitt það sem við Píratar höfum gert. Við höfum vaxið, við höfum tengst og við erum búin að styrkjast og við munum halda þeirri vegferð áfram. Fyrir hönd framkvæmdaráðs ætla ég að fara yfir helstu störf framkvæmdaráðs og grasrótar á starfsárinu sem er að líða og jafnframt tengja við þetta þema sem er sterkt, fallegt og ekki síst lýsandi. Á aðalfundi 2016 var mikil breyting á innviðum og grasróti Pírata þegar nýtt framkvæmdaráð var kjörið. Það lá í augum uppi að við höfum vaxið. Í framboði voru 27 einstaklingar sem kom úr öllum áttum samfélagsins af öllu landinu. Þann 16. júní settu svo 14 nýjir meðlimir framkvæmdaráðs niður á sína fyrsta fundi og samanstóð framkvæmdaráð meðlimum sem voru að stíga sín fyrstu skref sem fulltrúar framkvæmdaráðs og sumir nokkuð nýlegir Pírötum. Ég tala eflaust fyrir hönd flestra okkar, ef ekki allra, þegar ég segi að okkur óraði ekki fyrir hvílík ferðalag beið okkar. Nýju framkvæmdaráði beið stór og mikil verkefni og það var áskorun fyrir þetta framkvæmdaráð eins og öll önnur. Prófkjör og hafin í Norðausturkjördæmi þegar nýtt framkvæmdaráð kom saman. Píratar voru komin með framkvæmdastjóra sem hóf störf stuttu fyrir aðalfund, með Sigríði Bylgju Sigurjónsdóttur. Við vorum með kosningastjóra, Jóhann Kristjánsson og forritari í verktöku, Bjarni Rúnar Einarsson, þess að taka aðeins þessu verkefni sem okkar beið með alþingiskosningar handan við hornið. Við höldum áfram að vaxa þegar kosningastjóri tók við, starfi kosningastjóra, Jóhanni Kristjánsinni sem hélt til annar starfa og þakka framkvæmda honum fyrir samfylgdina og störf sín. Ekki síst á kosningastjórn Pírata ómældar þakkir skilið fyrir sitt mikla, krefjandi og skapandi starf sem þau unnu í kosningabaráttunni. Í kosningastjórn sátu þau Eiríkur Árni Eiríksson fyrir hönd framkvæmdastjórn, framkvæmdaráðs, núverandi starfsmaður þingflokks Pírata,
Haraldur Ingi Haraldsson á Akureyri, Hugi Ásgeirsson sem mest í galvaskur frá Svíþjóð, Kristján Gunnarsson sem nú starfar sem annar framkvæmdastjóri Pírata, Olga Margrét Silja og fyrra framkvæmdaráður Pírata og nú spari þingmaður Pírata og Sigríður Bylgja Sigurjónsdóttir þáverandi framkvæmdastjóri Pírata. Þetta er mjög góð í endurvinnslu. Þegar prófkjöri var lokið í september þá tók við magnað ferðalag. Við gerðum eitthvað magnað og yfirnátt tók þingflokkurinn vaxtakkipp og þrefaldaðist og þingflokkurinn var orðinn tífaldur, tíeldur. Ég er ekki að segja tvíeldur, tíeldur. Kosningastjórn tók saman veglega skýrslu stjórnarinnar undir umsjón Sigríðar Bylgju og við hvetjum ykkur eindregið til þess að kynna ykkur hana. Við erum með mikinn og dýrmætan lærdóm í skýrslum þeim sem eru gerðar í kjölfar og prófkjöri eins og Kristján kom inn á og ég tek undir það. Og eins og þið heyrðuð hjá henni Þórlaugu Ágústsdóttur af prófkjörum, þá er ótrúlega mikill lærdómur. Bara lesið þetta, lærið, gagnrýnið og takið það með ykkur. Það er einlægur vilji framkvæmdarráðs að sú vinna verði notuð ásamt öðrum skýrslum sem hafa verið gerðar og það hafa verið gerðar margar á þessu starfsæri. Í dag hefur starfslið okkar líka vaxið, eins og Kristján kom inn á. Sigríður Bylgja Sigurjónsdóttir lét af störfum í vor og til leiks mættu þau Erla Hlynsdóttir og Kristján Gunnarsson, framkvæmdastjórar okkar í dag. Framkvæmdaráð vill þakka Sigríður Bylgju hjartanlega fyrir ómetanlega góð og dýrmæt störf. Það er óhætt að segja að Sigríður Bylgja hafi átt stóran þátt í því að Píratar uxu, tengdust og styrktust. Bjarni Rúnar Einarsson lauk verki sínu á loknu prófkjöri og fær hann jafnframt mikla þakkir fyrir framkvæmdaráði fyrir vönduð og metnaðarfull störf og líkt og þið heyrið er framkvæmdaráð fullt af þakklæti og að hálfu nógu eftir. Eftir þarfið greiningu frá því Sigríði Bylgju, Bjarna Rúnari og framkvæmdaráði var ljóst að okkar þarfasta fjárfesting væri mannauði og leiddi sú þarfagreining til ráðningar fyrir að tveggja starfsmanna sem við erum nú til að taka við fjölmörgu verkefnum sem Sigríður Bylgja vann og auk þess var enn þörf á forritara og réði við Jóhann Friðgeir Jóhannsson í verktöku sem sögum annan varð að hverfa frá og tók Helgi Hrafn Gunnarsson við keflinu. Enn þurftum að mæta vexti grasrótarinnar og starfa okkar var þegar ljóst að við þurftum að hefja leita nýju húsnæði. Grasrótin iðaði lífi í undirbúningi kosninga og við sprengtum utan á okkur húsnæði. Framkvæmdaráð setti snemma niður og ræddist hið aukna rými og umfang sem félagið svo fram á og segja má að framkvæmdaráð hefur ómeðvitað starfa eftir þessu þema sem við erum með í dag. Við þurfum stærra húsnæði og betra. Bæta fyrir fundraðarstöðu, aðstæður þarf næst úrbóta, ekki síst hafði aðgengi áhrif og staðsetningin þurfti að vera betri. Grasrótin kom til ómetanlegrar aðstoðar í húsnæðisleit og húsnæðisnefnd tók til starfa. Framkvæmdaráð getur ekki full þakkað öllum þeim sem lögðu sitt á mörkum til að hjálpa félaginu að finna húsnæði til þess að vaxa í. Píratar er nú með félagsheimili sitt á Síðumúla 23 í Reykjavík, gengið inn frá Selmúla. Þá bjóðum við ykkur hér með velkomin sem ekki hafi komið niður í Síðumúla. Þess maður geta að húsnæðisnefnd skilaði líka til skýrslu verkefni sitt og getur félagsmenn kynnt sér hana. En það var ekki nóg að félagsheimili Pírata í Reykjavík myndi stækka. Aðildarfélög á landsbyggðinni hafa einnig vaxið. Á síðastliðnu ári hefur félagsstarf víða verið öflugt og mikil þörf er fyrir félagsheimili víðar á landinu en á höfuðborgarsvæðinu. Það er vandasamt verkefni að halda í við eins mikinn og dýrmætan vöxt og hefur átt sér stað. Mikil vinna fór í það við framkvæmdaráði að greina hvernig félagið gæti með aukna en þó takmarkaða fjármuni komið til móts við þarfir félagsins á landsvísu. Vandasamasta verkefni framkvæmdaráðs hefur án efa verið að sitja með það miklu ábyrgð að standa vel að stjórn og rekstur félagsins. Í félagi sem stækkar svo hratt og eftir síðustu kosningar voru við svo fátekinn námsmaðurinn sem var frá fyrsta launaða starfi sitt að námi loknu. Tekjur eru meiri en smangi námsmaðurinn var búinn að fá nóg af því að borða núðlur, seri og sjöld, mál og vill fá almennilegan mat, flytja úr námsmannakompani.
Það er mjög erfitt, það er áskorun. Því verkefni er alls ekki lokið og eru sannarlega vonir framkvæmdaráðs að því starfi verður haldið áfram og enn meira krafti og verði að raunveruleika. Og áfram höldum við með vöxtinn okkar. Ný síða Pírata leit dagsins ljós og ber vefsíðan þess vottum að kraftar sjálfboðaliða okkar, öll sú þekking sem grasrót Pírata býr yfir, er ómetanleg, ég mun segja þetta nokkrum sinnum í þessari ræðu, og mun aldrei verða í krónum talið. Að gerð vefsíðunnar komu margir aðilar og er erfitt að beina fingra að einum umfram aðra, enda er grasrótarstarf ávallt samvinnuverkefni. Þó vill framkvæmdaráð halda áfram að útbýta þakklæti sínu og því þakka framkvæmdaráð Vefhóp Pírata fyrir sitt frábæra starf. Halla Kolbeinsdóttir starfaði sem verkefnisstjóri og var annar ábyrgðaraðili Vefhópsins ásamt Andra Sigurðssyni og Halla baðst lausna frá ábyrgðum sínum og tilnefndi Þorlaugu Ágústsdóttur í sinn stað. Þegar félag stækkar eins öll og Pírata þá er einnig mikilvægt að tengjast. Framkvæmdaráð fól þáverandi framkvæmdastjóra að finna fjarfundabúnað sem gæti tengt Pírata óháð búsetu. Fjarfundabúnaður fannst og er nú staðsettur í Torflúta en með fjarfundabúnaðurum hægt að taka þátt í fundum óháð búsetu og gæðin og streymið bættust til muna. Mikill kostur er við þennan fjarfundabúnað að ekki þarf endabúnað að taka þátt aðra en tölvu og fyrir þá sem ekki er með tölvu þá er hægt að hringja inn á fundi. Framkvæmdaráð vill hvetja félagsmenn til að kynna sér fjarfundabúnaðinn og möguleika hans og jafnframt vill framkvæmdaráð nota tækifærið og óska eftir áhugasömum aðilum streymismál og netfundi að efla notkun fjarfundabúnaðar. Og Píratar sem höfðu mikinn áhuga að tengjast, hvort sem var í gegnum netið eða einfaldlega hvort öðru, fundir og viðburðir liðins árs bera þess glöggt merki, eins og Gripnum kom líka inn á, og auk fjölbreytta málefnafunda, félagsfunda, andra funda voru haldandi viðburðir í Torflúta og víðar. Þá vorum við framtíðarsmiðjuna í Gafrarleikhúsinu, þar sem Píratar komið saman, smíðuðu framtíðarhugmyndir og samlokur, Sveitarstjórnarsmiðjan á Akureyri, þar sem Píratar smíðuðu enn fleiri framtíðarhugmyndir og já, borðuðu líka góðan mat. Skýrsla framtíðarsmiðjunar er aðgengileg félagsmönnum og einnig gerði stjórn Pírata á Norðausturlandi skýrslu lærdóm Sveitarstjórnarsmiðjunar. Pírataskólinn Alþingi 101 gaf þingið viðburðir ungra Pírata sem hafa verið með virkilega góða krafta og svo má lengi telja voru viðburðir þar sem við deilum þekkingu, deilum fjarverustundum, samverustundum kannski og tengdumst. Og enn og aftur eru við í framkvæmdaráði þakklátt þeim sem höfðu frumkvæðið þessum verkefnum. Takk. Við íbúum fyrir, ég var bara að segja takk einu svona. Þau eru ekki stoppið nefn. Við höfum vaxið og við höfum tengst, en við höfum líka styrkst og viljum halda því áfram. Styrkur okkar felst ekki í því að vera fyrirmynd eigin grunngilda. Hvað er það? Styrkur okkar felst ekki síður í því að vera fyrirmynd eigin grunngilda og því hefur síðasta starfsár framkvæmdaráð falist í mikilli rýni og vinnum opið bókhald. Fátt endurspeglar grunngildi okkar jafn mikið og opið bókhald. Píratar eru líka afar metnaðargjarnir þegar kemur að gagnrýnum hugsun og því var þeirri spurningu velt fyrir sér hvað er opið bókhald og hvað ekki. Elsku Píratar. Þrátt fyrir að bókhald Pírata svo opið öllum þeim sem vilja sjá það á pappír, þá er það stórt verkefni sem á ekkert hálfkák skilið að vera með opið bókhald á heimasíðunni. Það þarf að fara með alla leið. Framkvæmdaráð bindur vonir sínar við að komandi framkvæmdaráð muni klára þessa vinnu og við hvetjum einhverju til þess. Við hugsum, við tengdum og við styrktum til grasrótarstarfi okkar, prófkjörum okkar og kosningum. Í þessu ferðalagi okkar þá varðum mikla breytingar líkt og því hafið hirt hér undan. Grasrótarstarfi var ekki laust við breytingar, voru breytingar í vinnuhópum, ráðum og nefndum. Má þar nefna verkefni fjölmiðlunarhóp sem Elsa Kristjánsdóttir og Gissur Gylfason voru ábyrgðaraðilar breytist í aðdraganda kosninga og kosningastjórn tók í verkefni þeirra. Upplýsingaráð var samþykkti lögum síðasta aðfundar og lagði lagabreytingartillögu og úrskurðarnefnd og trúnaðarráð tóku líka mannabreytingu. Framkvæmdaráð var ekki laust við breytingar
og framkvæmdarráð skartar nú 8 meðlimum, auk þess sem formannsskipti urðu og tók Sunna Rós Víðisdóttir af mér, Elínu Íris sem formaður framkvæmdarráðs í maí. Gjaldkeraskipti urðu einnig og tók Eysteinn Jónsson Viðar Jason Steinþórssyni sem gjaldkeri félagsins. Persónulega þykir mér þetta afar píratalegt að skipta sér hlutverkum á þennan hátt. Vegna aukinnar aðsóknar erlendra aðila og erlendra pírata var sett á fót alþjóðateymi sem tilraunaverkefni í því hvernig best væri að koma til móts við þá miklu eftirspurn. Í alþjóðanefnd voru skipaðir einstaklingur úr grasrót og ljóst að við höfum vakið alþjóðlega eftirtekt, við erum hluti af alþjóðlegri heild og hefur það verið vandasamt verkefni að reyna að mæta þeirri eftirtekt á sama tíma og við erum enn að byggja ykkur upp hérlendis. Verkefni þau sem hafa verið gerð á árinu hafa ekki eftir fyrir upptalin. Ómetanleg störf allra sem lögðum bæði mikla vinnu og tíma í efla félagið hafa ekki verið upptalin, en hvert einasta verkefni verðmætt. Hver einasta vinnustund ykkar sem hafa lagt félaginu lið verðmætt. Hvert og eitt ykkar sem tóku þátt í þessu gríðarlega fjölbreytta starfi sem hefur átt sér stað í Pírötum síðustu ár mikils metið, ekki gleymt og hvert framtak, hvert verkefni hlekkur í því sem við Píratar erum. Við höfum saman vaxið, tengst og styrkt. Við erum í hinu stóra samhengi fá, en við erum öflug og ég ætla í því samhengi að ljúka þessu erindi mínu á að henda eins og tilvitnun á engilsaxnesku eftir Margaret Mead og að ógleymdu skila endalausu þakklæti til ykkar fyrir hönd framkvæmdarráðs. Tilvitnunin þessi: Never doubt a small group of thoughtful, committed people can change the world. Indeed, it is the only thing that ever has. Jæja, gott fólk. Ég minn ykkur enn einu sinni á að kosningin stendur yfir. Mig langar líka að minna ykkur á væntingavegginn okkar. Það eru alls ekki nógu margir miðar komnir þangað. Þannig að kíkið og aðtökum þeir ekki með ykkur tillögur sem vilja koma framfæri. Næsta dagskrá síðan skemmtilegu liður sem við kallum spurt og svarað. Það sem að þeir fulltrúar sem að hér hafa haldið erindi í dag koma og svara spurningum. Ef maður biðja þá aðalega að koma hérna upp, sem myndum við vanta þá aðstofna í sal með mikrofón sem það getur komið til þess sem með spurningar. Svolítið áþægt í sníðina baki allt. Já, það einu fyrir Þeir eru alltaf komin hérna, Kristján Gunnarsson og Kristín Elva Gunnardóttir. Já, talar nú Einar áðan, hann hlýtur að fyrst að gera eitthvað mjög ágætt. Já. Já, við erum hérna, ótrúlega en satt, þá erum við bara aðeins á undan dagskrá. Við erum ekki eftir það. Þannig að já, þannig að Einar hefur bara verið að taka því rólega hérna. Þarna kemur hann, Einar. Herðu, ekki spurning
vildi að þið standi bara hérna upp á, svo að þið sjáu þess kannski. Hlaupa til. Það væri ekki. Ég ætla aðeins að halda á honum svo að því ég er alltaf að snúa baki hérna aðal fjörið, svo núna hérna hér. Hefur verið upp á? Já, þið ætla að verða upp á og við óskum þá eftir spurningum úr sal mikrofón sem hægt er að halda á. Hann er þarna. Herðu, þá er bara rétt upp hönd og þið fáið mikrofón í hönd. Við erum eitthvað spurningar til þessar aðla sem hér standa. Enginn. Af hverju er þetta miða fram ángur? Þetta er bara neðarlegina. Jæja, gerum svo vel. Hæ. Ofta því að vera eitthvað með þetta En heyrðu, ok, þið heyrir náttúrulega ekkert, þið getið ekki talað. Af hverju er þú ekki? Herðu, gerum svo vel, spurðu. Nú erum við með alveg nokkra nýliða í margs konar hlutverkum sem eru annarkvæmt að taka við sínu hlutverki og svona byrja eða þá einmitt að hætta eftir kannski sína fyrstu setu. Þannig að mér langar eiginlega bara að spyrja ykkur svona í þeirri stöðu sem þið eru í fyrir hönd Pírata. Hvað kom ykkur mest á óvart og hvað fannst ykkur skemmtilegast svona af því sem að komið af því sem þið hafa verið að gera? Af því mikrofónni hér, þá held ég að ég ætli bara að stíga niður og er þetta? Ok. Meina mér. Hvað kom mest á óvart? Ég veit ekki hvort það er rétt að segja hvort það hafi komið mér á óvart, en þegar að fyrstu kynnin af Pírötunum þá var kannski ímyndin svo að þetta væri mun kaotískara en ég upplifði þegar ég kom á staðinn, því að ég hef sjaldan verið á eins effektífum og skipulögðum fundum eins og var í kosningabaráttunni fyrst. En við getum gert enn betur í því og þetta var miklu skipulegara og miklu meira professional heldur en ég hélt áður en ég fór að starfa með þessari glæsilegu grasrót og frambjóðum. Skemmtilegast kynnast svona rosalega mikið af frábæru fólki og ég sagði það, ég held að ég hafi átt 5 vini á Facebook sem voru svona yfirlýstir Píratar. Þetta sé nálgast 150 núna, þannig að þetta hefur verið mjög farsælt ár í vinabeðnum hjá mér. Hvað kom mér mest á óvart að það sé ekki frambyrðar? Hvað þetta myndi vera rosalega lærandi og að okkur skildi var tekist þótt að við höfum það um 14 í átta að koma úr svona ólíkum áttum og vera öll ný frambyrðar og samt bara ná að gera þetta þótt að það sé mjög misjafnar skoðanir hversu mikið við gerum og gerum ekki. Og það er bara mjög mannlegt. Skemmtilegast, ég tek bara undir með Kristjáni, að hafa kynnst alls konar fólki og fullt af fólki. Það er bara lítið dýrmætt. Já, það sem að kom mér mest á óvart var að allir þessir Píratar sem ég hef umgengist, þeir virðast horfa á allar seríur sem í boði og þekkja Star Trek og eitthvað svona rusl. Það sem að var talið til tímasóunar þegar ég var svona á yngri árum. Það er dýr núna. Ég er því miður ekki á þessum stað og er ekki að fara ákað. En fransku þættir fyrir það. Já, hún er svolítið í þessum dönsku þáttum bara. Er þetta ekki í streymi? Jú. Já. Ég var næstum nýbúinn að lesa út úr mér upplýsingar danskar bíómyndir sem ég horfði á í gamla daga og það var ekki ósefnbandinn. Það er ekki svona bíp sem ekki vonaðan.
það kemur manni næstum því allt á óvart. Og það kannski hljómar undarlega, en sko komandi úr munni manns sem að hefur alla tíð fylgst mjög mikið með stjórnmálum og sko haft að því atvinna að kenna sögu og stjórnmálafræði að upplifa það samt að hvað eftir annað svona moment, vá, hvað er eiginlega í gangi hérna? Er þetta í lagi? Má þetta? Af hverju er þetta svona? Það er það sem hefur komið mest á. Það er náttúrulega það sem er mitt helsta, verða mitt helsta áhuga mál og mitt helsta gert í gegn. Það er einmitt þetta sem að snýra að þessum ferlum, það sem að Píratar eru svo frægir fyrir. Og það er þessi ferlar á Alþingi sem það er maður hérna færi. Skemmtilegast, ég verð að játa það að mér finnst ógeðslega gaman. Það er mjög umsvarið. Einar er líka ógeðslega flottur í hópnum! Já, ég veit ekki, ég held að það sem kom mér mest á óvart ef ég miða við ekki þeir byrjaði í Pírötum, heldur þeir byrjaði í borginni, af því að það er svona, þó ég sé að stopp Pírötum í Reykjavík og þá hafði ég ekkert verið nefnum svona skilgreindu trúnaðarstarfi fyrir en að ég kom í borginu og beðin að tala um það. Ég held að það sem bara fyrst og fremst hvað ég hef búin að sjá fyrir mér að stjórnmál eru svo mikið alvöru mál að maður er alltaf ógeðslega grimmur á svipinn, setur í brýnnar. Og fyrst lærði ég nú að Píratarnir mínir eins og Arnaldur sem situr hérna og svo Nónas Supreme Overlord, Þórlaug hérna í hliðina á mér og fleiri góðir sem eru með mér í borginni og hérna, það eru fyndir, sorry. Þú tókst það? Þetta er rosa fyndið fólk og það er mjög skemmtilegt, það gerir þetta ógeðslega skemmtilegt oft á tíðum. En hérna, já, svo kom mér líka óvart núna að þetta var sem sagt skemmtilegast og það er líka komið mér óvart. En svo vaktaði ég ekkert sem að kom mér neitt sérstaklega óvart, en ég myndi allt í einu eitt sem að gerðist núna daginn, þá allt í einu þetta ég vá hvað þetta kemur mér óvart. Og það var það að ég er búin að vera þarna í 3 ár í Ráðhúsinu og ég rati ekki ennþá hana. Ég var nú eiginlega að taka undir með Kristínu, það sem kom mér mest svona skemmtilega á óvart. Það var skemmtilegast, það þið eru skemmtilega, bara að það eru margir sem höfðu svona svipaðan húmor og hvað getur verið með gaman á fundum. Það er nú eiginlega það sem hefur verið svona skemmtilegast við þetta, það bara að vera með einhverju. Það sem kom mér mest á óvart var það að okkur tekst að hafa áhrif. Þegar við erum kosin og þegar við komumst eins og í Reykjavík inn í meirihluta, þá erum við raunverulega að ná fram breytingum og það er alveg magnað fyrirbæri að sjá hugmyndirnar okkar bara vera orðnar aðeins. Ég er bara hissast og líka á hverjum degi þegar ég sé árangur. Það er reyndar sko á flokksvísu. Svo er ég nú aðeins að fá að geta nú persónulegt en því að hérna ég hef ekki haft full starfsafköst síðustu árin bara út af veikindum. Og með ykkur er ég búin að ná að trakta mig svo mikið upp og þið eru búin að vera vinnustæðarinn minn. Þú veist, öll þessi ár sem ég hef ekki haft hlutverk, ekki haft vinnu, þá voru það til. Og þú veist, ég sé árangur með því sem þið eru búin að vera að gera. Það er ekki nú að borga fyrir þetta, en ég er búin að sjá, ég er búin að fá eitthvað sem er svo miklu meira. Ég er búin að fá vini og ég er búin að fá hlutverk og ég er bara make a fucking comeback. Takk fyrir. Já, það er ekki á Pírötum tekið, þetta er alveg einstakur félagsskapur. Við tökum það við næstu spurning úr sal. Þetta er orða. Herru, ég veit ekki hvað er að spyrja ykkur. Þið eru bara öll æðislega. Ég veit að ég orða allt ykkur. Held ég. Það er svona, já, hvað finnst ykkur að vera Píratar? Er ekki bara gaman? Finnst ykkur svona, hvernig er þetta? Þú verður maður oft fyrir því, sko, að vera fyrir stundum svona aðkasti og lenda í því skal ég segja sjómannabaráttunni. Það var allt Pírata allt yfir, allir sjómannabörnir Pírata. Hvernig er þetta? Fyrir ykkur? Já,
þegar stórt er spurt. Æði. Nei, ég held kannski það sem þú ert að fiska eftir að það getur stundum verið svolítið erfiðar að vera pírati heldur en eitthvað annað. Og þú þarft stundum að svara meira fyrir þig og fara dýpra í málinn heldur en nokkur annar meðlimir í öðrum stjórnmálaflokkum. Og það er kannski eitthvað sem við þurfum að horfast í augu við á hverjum degi og það skemmtir okkur og gerir það að verkum að við þurfum að setja aðeins meiri kröfur á okkur sjálf. En ég hef aldrei lent í því að geta ekki náð í þær upplýsingar sem ég hef þurft til þess að koma einhverjum málflutningi á framfæri og svo framvegis út af því að þekkingin er svo gríðarlega breið og já, það er aldrei komið að tómum kofanum þar. Þannig að þetta er æfing. Þetta er ekki eins og að segja að maður sé bara sjálfstæðismaður og síðan þarf ekkert að svara fyrir það. Það er öðruvísi að vera pírati. Og já, kannski það svar ég. En góð. Einu var að tala að það er skrítið að vera í þetta fólk sem bara verður á allar sér. En mér fannst það bara frelsandi að geta komið inn hóp af fullorðnu fólki og tala tölvuleik og spilaði stereotypíski og alla sjónvarpsþættina og það er fullorðnu fólk í kring sem já, ég veit! Það er bara algjör ræði. Og síðan bara líka píratinn í mér, heldur punktar mínir lifandi. Það er þetta gaman svo að ekki pírati! Ég er svona bara og þetta er hraun. Það má ekki gleyma, þetta er hraun. Og það er þess vegna gaman með pírata. Já, ég hef þrátt fyrir hræðaburðinn verið pukkari. Og ég hef aldrei verið smeykur við að takast lag og rífa kjafta sem ég hef þurft þess. Nú er ég í þannig kjördæmi að það sem er íhaldssemi sem ríkir þar, hvort sem að hún nær til hægri eða vinstri. Ég minn ykkur á að það ég átti svolítið erfitt uppgang í þessu kjördæmi. Ef við skoðum til dæmis þá staðreynd að í síðustu kosningum var ég að keppa við varaformann Samfylkingar sem átti eftir að verða formann. Ég var að keppa við mann sem var varaformaður VG sem var eftir 3. seti í öðrum og ekki. Ég var að keppa við mann í 1. seti á VG sem var byrjað eftir formaður og stofnandi og leiðtogi í 130 ára. Ég var að keppa við Benedikt Jóhannesson sem var formaður nýstofnaðs stjórnmálaráðs. Ég var að keppa við Stjána Bláa sem var ráðherra og valdamaður. Þannig að og ég var að keppa við Sigmund Davíð Engin samkeppni. Sko, ég segi ekki að það sé kannski ástæða til þess að akfærum og brímvörðum bíl sko, ákveðin svæði þarna í fjórðunum, en það sko, maður velur sér slægina og það þarna ákveðin pláss sem ég bara ætla ekki að eyða tíma mínum í að fara í einu sinni. Ég veit það hljómar undarlega, en meðan ég get farið í önnur þar sem að maður á sjálf og hvernig maður verður þangað. Og það er einmitt það sem að fólki frá Bernie Sanders sagði okkur síðasta haust. Reynið að sannfæra þá þar sem þið eigið séns, ekki sannfæra þá sem þið vitað að kjósa ykkur og ekki reyna að sannfæra þá sem þið vitað að kjósa ykkur. En það er alltaf þannig, nú er komið langt út fyrir efnið. Nemendum mínu þótti alltaf best þegar ég fór út fyrir efni og hélt mig þar fram að 3 mínútur. En ég ætla ekki að halda mig þetta. Hvað er spurningin? Ég hef svo sem ekki orðið fyrir neins líkur. Ég hef orðið fyrir skemmtilegu, jákvæðu, mikið jákvæðu viðbrögð
hjá ólíklegasta fólki, líka alls eldra fólki og fólki sem að ég hefði allavega í fyrstu sín ekki talið að hefði minnstu samúð með mér og eða. Takk. Já, veitu, hvernig að vera pírati, Valgeir? Þá verður mögulega fyrir aðkast. Já, við verðum kannski oft í svona einhverju pínu aðkasti, eða ég verð svolítið verð við það að ég er í velferðaráði og það er rosalega margir reiðir og mjög skiljanlega. Þegar að fólk sem á undir högg að sækja, að þá, og því finnst ekki vera hlustað á sig. En leið og við notum bara virkar hlustun, við setjumst niður með fólki og byrjum ekki að segja því hvað því á að finnast eða í hvaða stöðu það sé, því það veit það best sjálft. Heldur hlustum við og tökum nótis af því sem fólk er að segja og reynum svo að gera eitthvað í hlutum. Þá bara einhvern veginn, það er þetta aðkast bara ofboðslega lítið og einhvern veginn gleymir maður því leið af því að góð og gefandi samskiptin, þau eru svo margfalt fleiri. En svona að vera pírati, ég datt alltaf í huga á, ég veit ekki hvort ég kannist til barnabók sem heitir Ferðin til Panama. Það er ekki Panama-skjölin sko, þetta er annað Panama, það er svona lítill björn og lítill tígristýr og þetta er svona kolklikkuð ferð en ógeðslega skemmtileg og svo endar alltaf heima aftur, sem sagt hjá pírötum. Og allir sem þekkja mig veit að ég er svo stolt af því að vera pírati að það er eiginlega vandræðalegt, þú kemur heim til mig á límmiðir píratar utan á útihurðinni. Og ferðin í herbergið mitt, þá er píratar utan á herbergishurðinni. Þegar þú leggst upp í rúmið mitt, þá er píratamerki límt á vegginn við rúmið. Þú veist, ég tek pírata alla leið en svona. Og þetta er fyrsti flokkur sem ég á ævi minni skráð mig í og er því þó svo gömul sem á grönnum minum að skrá. Þannig að mér finnst bara gjörsamlega frábært að vera pírati. Mér fannst reyndar ekki svo erfitt að koma út sem pírati. Ég var alltaf haft svona gríkna pólitískar skoðanir, ég var í stúdentapólitíkinu á sínum tíma og var í stúdentaraði og ég fannst það eitthvað frekar ógeðfellt þá. Þannig að ég ákvað þá í stúdentapólitíkinu að þetta var eitthvað ekki fyrir mig. Svo kemur hrun og ábreytir það sem vikið og svo kemur nýtt líf og ég fer að starfa með píratum. Það sem hefur finnist miklu erfiðara heldur en að koma út sem pírati er það að koma út sem stjórnmálamaður. Vera stjórnmálamaður eða pólitíkus, hvað það? Mér er alltaf fyndist rosalega erfitt að díla við pólitíkus af því það var svo gaman að hlusta á sjálfa sig. Er þeir ekki kennslu? Nei, þú veist, skilur, þegar stjórnmálamenn hafa rosalega gaman að hlusta á sjálfa sig og allir hinn eru hægt að hlusta og þeir eru bara eitthvað að mala, þá er rosalega leiðilegt fyrir því. Þannig ég ætla bara að láta staðar með mér hér og biðja ykkur að kalla mig pírata en ekki pólitíkus. Takk fyrir það að Hrannar næstur. Já, mér langaði til að spyrja hvað ykkur finnst sem við vorum í gær þetta hrun og þarna í stjórnarskrá og þetta loðaðist allt saman og svo höfðust píratar einhvern veginn bara svona stóra vonum fyrir bæði okkur og fyrir margar og það er sem byrjur 40% kannanum og einhvern veginn að ekki búist við því. En svo eftir kosningarnar þá einhvern veginn, já við náðum þess ekki og þessi von var einhvern veginn, hún var allavega, já fyrir mörg okkar voru einhvers konar vonbrigði og fyrir margar að ég bara spyrja ykkur hvernig sjáum þið að það sé hægt að endurvekja þessu von fyrir okkur og fyrir alltaf hinn? Má ég byrja? Ég þarf að segja loksins að Ég held að við verðum að fara að tala fallegar þá sem fara í stjórnmál og tala fallegar kerfið okkar og að gera greinum af því að þegar ég fór að vinna í stjórnsýslunni þá sagði ég það rosalega mikið af fólki að þinni sem var að gera sér besta. Það er kannski ekki þolinn til þess, það er kannski ekki umboð til þess, en flest allir voru að reyna að gera sér besta og ég verð líka vör við það í pólitík. Meira að segja það fokking sjálfstæðismenn. Reyna þeir að gera sér besta út frá sínum prinsipum, það er ekki margt fólk, alls ekki. Það er auðvitað spilt fólk sumstaðar, en ég held kannski að við þurfum að gera það sem að gerist rosalega mikilvægt á því að við skulum láta eins og að þið opinbera sé
Kristján og Elín hafa komið inn á rosalega mikilvæg atriði þegar þau voru svona að fara yfir og horfa yfir framtíðarsýnina líka. Við höldum áfram á sömu braut og við eigum að finna góðar og skilvirkar leiðir. Þórlaug fjallaði mikið það líka í sínu erindi það hvernig við getum komið okkur betur á framfæri. Og Elín, það varst þú vart ekki, sem komst inn á þetta með unga fólkið. Man ekki alveg hver sagði hvað, það var svo margt gott sagt, eða hvort það var Kristján. En allavega að þá það að við sjáum hjá sumum öðrum flokkum, sérstaklega einum ónafngreindum, þá sjáum við hvað þeim tekst vel að fá unga fólki með sér. Og ég ekki að segja að við eigum að nota þær sömu aðferðir, ég að segja að við eigum að finna okkar píratísku aðferðir til þess og vera mjög duglegir því. Og það sem hvert og eitt okkar getur svo gert að horfa í eigin rann og spyrja sig hvað ég að gera til þess að kynna píratisma fyrir öðrum, án þess að vera ótrúlega boring í öllu fjölskylduboðum. Hvernig fer ég að því að finna þær leiðir? Við þurfum sem að erum svona kjarni sem að mjög virkur, við þurfum bara hvert og eitt að spyrja okkar því hvað ég að gera. Þetta byrjar alltaf með einstaklingum. Einhver Elín var að vitna í Margréti mín í lokaorðunum sem að ég elska Margréti, þetta mannfræðingur eins og hún. Og hún var bara svo frábær manneskja og þetta er svo rétt að það eru litlu hóparnir sem breyta heiminum. Og við þurfum ekki að hafa áhyggjur af því að við séum ekki nógu stór hópur, en við þurfum virkilega að velta fyrir okkur þessari virkni. Hvernig endurnýjum við þegar allir eru farnir eitthvað annað? Hvernig viðhöldum við þessari virkni? Einhver var að tala líka samfélagsmiðlana og ég spurði dóttur mína sem 17 ára, ég sagði heldur að, eigum að vera á snappinu? Og hún sagði, þið á snappinu? Ekki viss, og ég segi hvað eru við eitthvað leiðilegt? Nei, það bara af því að flokkspólitík hefur yfir sér einhvern svona leiðilegan blæ í hugum meirihluta ungs fólks. Þannig að ég sé ekki alveg hvernig þið ætlið að vera skemmtilegi snappar. Ef þið ætlið að ná eða á Insta, ég veit það ekki alveg, flokkspólitík. Og ég held nefnilega að við Píratar höfum, við höfum kannski ekki aftur okkur á því, við erum svo ofsalega óhefðbundin flokkur og við rekum svo óhefðbundna flokkspólitík að þar séu einhver fræ, án þess að ég sé með svari við í augnablikinu hver þið eru, sem við getum nýtt okkur til þess einmitt að ná unga fólkinu til okkar. Við viljum brjóta stjórnmálkerfið á Íslandi, við viljum gera hlutina öðruvísi, við erum að því og þarna liggja svörin við í hvernig við höldum svo áfram. Já, ég ekki sammála Stjána, þetta sé öðruð spurning. Ég hafði af því atvinnu í 18 ára að kenna ungu fólki og efla og glæða áhuga þess á ýmsu undarlegum greinum og borðið sögu, íslensku, þýsku, stjórnmálafræði. Og mér fannst mér takast vel upp lengst af og oftast. Og það náttúrulega því getur tekið því sem sjálfshóli. En ég verð að játa það að stundum þá spyr ég mig hvernig getum við sem stjórnmálar, sem Píratar, náð til þessa fólks. Þessi gamalgróna aðferð sem að Sjálfstæðisflokkurinn reyndi að beita á mig og fleiri, bjóða okkur í vodka í kók á föstudagskvöldum. Hún hefur eflaust virkað á suma. Hún virkaði ekki sérstaklega vel á mig og það er leitt en því að ég þáði gott póðen á leiðin út. Þá fórum við að gera þetta náð til þess að jafna út öll þessi áhuga sem verður fyrir. Þetta þótti mér vera og þykja mér vera heldur aumar aðferðir ef ég á að segja alveg svo þess. Og ekki rétt, alls ekki. Ég sem sérstakur samfélagsmiðla sérfræðingur, þá er ögumæla. Þú er náttúrulega skemmtilegur snappar einan. Já, það má alveg vera. Svona þegar ég lærði hvernig þetta virkar, að maður var að halda inni þarna
og láta klára stingin, sko. Og vera fyndin. Já, það er spurning hvort eitthvað hlægilegur frekar en fyndin. En já, kannski eru þar einhverjir sóknar færi og svo framvegis. En við náttúrulega verðum líka átt okkur á því að heimurinn er allir að breytast, sko. Þú veist, það er allir hættir að nenna að lesa bækur en það er allir farnir að lesa, reyndar miklu meira en þeir gerðu. Bara alltaf svona stuttar fyrirsagnir, texta sem æðislegt, sko. En nú held ég sé að búin að tala á lengi, en samt tekist að segja ekki neitt. Það er mjög klart. Ég kom spurningun aftur, það búið að leiða mig svo langt að ég man ekki hvað. Já, það er rétt. Herðu, sko, fyrir mitt leyti að þá, eins og ég sagði í ræðu minni, ég meina, það er hversu margir snúa Pírötum 2012, 2013, 2014, hvað er við í það? Og ef það veit ekki von, að þá er, hvað er það hún gerir? En hérna, í samfélaginu sem hefur átt í stað, eins og Þórlaug best á í borginni, það var líkið hópur sem gerði stóra hluti og eins og voru að segja, það er eitthvað sem breytir henni. En spurningin er líka hvort við séum bara með svo rosalega mikið mættur. Við séum orðin svo rosalega óþolinmóð og svo rosalega breytt að við viljum svo breytingar gæt. Og það er skiljanlegt, en Kínamúrinn stendur ennþá út af því að það tók ógeðslega langan tíma að byggja. Þannig að vonin er svo að sem alltaf veitir verka, það mun að lifa vel. Þetta var sem sagt kaldhændi einar að þetta verið auðvitað spurning, en þú hafði samt náði. Ég er kannski að tækla þetta frá svo mörgum víklum, en væntingarna sem sköpuðust með fylgi í skoðanakönnunum voru ekki raunhæfar. Ég hugsa að flestir Píratar myndu óska þess heitt að við myndum fá eitt Vindris og eitt Panama-mál á 6 mánaða fresti og þá myndi þetta vera eftir lagi. Stjórnmál snúast miklu meira heldur við þá baráttu sem að Píratar vöktuðu athygli á og þeim málum sem Píratar vöktuðu athygli á í kjölfar þessa hvað harðast og en það er miklu breiðari málefnagrunni sem þarf til þess að byggja þetta svona stóra hreyfingu og þess vegna held ég líka áherslan núna sem að við völdum fyrir þennan fund að við þurfum að líta hans tilbaka og fara aftur í grunngildin okkar, Píratakóðan og grunnstefnuna til þess að styrkja þann málgrunn. Þetta var ákveðin upplifun þegar ég kom fyrst inn í kosningabaráttuna þá í rauninni var stemningin svo að ekki tapa meira fylgi fyrir degi af því að það var búið að vera niður á við svo lengi og í rauninni þá voru það væntingar byggðar á skoðanakönnunum en í rauninni á þeim tímapunkti þá vorum við búin að fjórfalda fylgi og ótrúlegt að hugsa til þess að vera með hóp sem að var svo auðvelt með nokkrum dögum að snúa þessari tilfinningu við og bara einblína á sigurinn í staðinn fyrir væntingar eitthvað. Með stundum finnst mér gott að líka sig við hlutabréfaeignir að þú ert að vera svo brjálæðislega líkur út af því að hlutabréfin eru búin að hækka en þú tekur ekki inn ákvörðun þegar þú ert búin að selja og það er það sem skiptir máli. Takk fyrir þetta. Það eru þegar 3 á mælendaskrá. Ég held að við höfum bara rými fyrir þá kannski 1 til viðbótar þar sem að við ætlum síðan að gefa okkur smá rými til að kjósa þá sem ekki hafa gert það. Þannig að, já, gera svo vel. Alexandra. Má ég skjóta þetta smá út í síðustu spurningu áður í stuðlega, það var því að þetta hefur sem þið voru að svara. Að það sem það snýst svolítið held ég er bara skortur á traustingu og svo ný og það sem við höfum tækifæri til núna er að nota sveitarstjórnarkosningarnar, nota sveitarstjórnarmálin til að sýna það að við getum unnið, að við gerumst ekki upp og að okkur misnækist og við stöndum okkar samværingu og svo að við fáum ekki allt sem við viljum í gegn í einu og með því að taka þátt í
innan gæsalappa minni störfunum á sveitarstjórnarsstigi sýna bara að við séum heil okkar einn hugsunum, þá myndum við innistæðu fyrir trausti sem við getum svo nýtt þegar kemur að stórum málunum öllum. En mín spurning hverju myndið þið telja að lægi mest á að breyta en að bæta hjá? Skelfinga svipur á mig. Alexandra, þú veist hvað gera þetta. Hvað við þurfum að bæta? Ég held að við þurfum að taka ferðlan okkar og ég held að við þurfum að vanda okkur í mannlegu hlið, sem sagt að við bara séum svolítið vöndum okkur í samskiptum og vöndum okkur í því að vera ekki að rjúka í fjölmiðla með einhver óhálfklára mál og ræða einhverja hluti. Þetta var bara beint á staðinn þar sem það er ósátt dílamálið það. Ég held að við erum, og það hefur sýnt sig, bæði stundum sjó í Kópavogi og fyrir vestan síðan, sem sagt í fyrir kosningum. Þar sem kemur upp ósætti á lista og fólk er að tjá sig í fjölmiðlum, þar kemur feil. Þannig að við sem við notum flokkstofnanirnar okkar til þess að útkljá það sem við þurfum að útkljá innan flokks og förum svo sameinuð og hættum að þægara og erfum. Ég er bara svo einlega sammála Þórleifur. Þetta er málið. Við eigum að, og þessu fylgir líka að vera svolítið duglega að hittast í kjötinum. Þótt að við, það sé mjög mikill flýtir að ég útkljá mjög margt í netinum, að þá, raunveruleg svona kynni af öðrum og samvinna, að þetta þarf að innifela, hittinga í báðum heimum. Og öðrulegt er eitthvað fullkomlega sammála, en bara til viðbótar sem tónlega þess að við erum alltaf svo saman. Það er tvennt sem ég vil segja. Við þurfum að bæta, og það er svona bara endurómur af því sem að þessu er í rönda, bæta samskipti persónuleg og hafa þau meira í raunum en á netinu þegar þau koma á vandamál. Nú, svo finnst mér stundum eins og við flækjum hlutina óþarlega mikið. Alexandra er sammála með því. Sem sagt, já, það held ég sé eitthvað sem við gætum gert. Við dettum svolítið í þá freistni að ræða einföld mál alla leið til og tilbaka. Við getum þessi sleppt. Breyta, ég vil frekar segja hverju við eigum að viðhalda. Við þurfum að muna hvaðan við komum, af hverju og við þurfum að muna hverju við viljum stefna saman. Við þurfum að efla og tengjast landsbyggðinni miklu betur. Ég ætlaði kannski að nýta tækifæri fyrst við með hann Mike og fyrir hönd kosningastjórnar fyrirhandi að þakka ykkur öllum fyrir að hafa tekið þátt í kosningabaráttunni og gert það að styrkja við. En við vitum öll að það er margt og mikið sagt Pírata. Það er mjög stærðist að við erum hassríkjandi klámfíklar álíka. Og ég fann nokkra skemmtilega hluti sem hafa verið sagt Pírata á hinu svokallaða interneti. Það fyrsta er náttúrulega alveg, Píratar eru nördar. Píratar eru falskir. Píratar eru ekki jafnaðarflokkur. Píratar eru vinstri lýðskrumarar. Hvað eru Píratar? Píratar borða feitan mat þegar þeir eru þunnir. Píratar eru óþolandi flugan í tjaldinu. Eins og Brynjar Níelsson kom svo skemmtilega orði, Píratar munu enda á ruslahugum sögunar. Þannig að, og nú vil svo skemmtilega til að það gæti verið á aðalfundi á öðrum flokki, nafn hvers sem byrjar á S, og það gæti verið að þeirra nafn verði laust, sem sagt Samfylkingin.
Þess vegna vil ég beina þeirri spurningu til ykkar hvort að þið teljið að við ætlum að taka upp nýtt nafn og hvort sem svarið er já eða nei þá er ég fór rökstuðning fyrir svarið. Skemmtileg og öðru spurning. Nei, við erum ekki að taka upp nýtt nafn. Þetta er orginálinn og það að reyna að breyta nafninu í þeirri von að auka fylgið finnst mér vera algjörlega misráðið. Vissulega segir nafn mikið til nafnið er vissulega nafnspjald hvers flokks og hverjar hreyfingar og það má svo sem vera að í einhverju tilvikum sé kannski óhentugt að heita einhverju ógeðslega löngu nafni og óþjálu í munni og í útvöndum og allt það. En ég held að þetta nafn sem við höfum Píratar sé fullkomið og við skulum aldrei breyta því, jafnvel þó að einn ágætur maður á þingi hafi talað hversu skelfilegt það væri að þarna væri flokkur sem kenndi sig í skipulagða glæpastarfsemi. Ég hef reyndar ekki enn komið í verk og gert tækifæri til þess að segja við þann ágæta mann að það sé nú eitt að vera í flokki sem kennir sig í skipulagða glæpastarfsemi og það er annað að vera í flokki sem ekki kennir sig í skipulagða glæpastarfsemi en stundar hana þó. Nei, við ætlum ekki að breyta nafn. Eins og Einar segir að við höfum að breyta nafn þessu eftir hverju fylgi að þá erum við að gleyma hvaðan tókar, gott hverju. Þannig að Píratar fara áfram og ef ekki, þá sayonara. Ég myndi segja ekki. Við erum alþjóða hreyfing, við erum alþjóðlega skoðanir. Við eigum fólkið orðið núna. Það er bara málið. Píratar, ef ég segi Píratar núna, þá ferðu ekki og hugsa eitthvað gæja með lepp og eitthvað. Þú ert búið að hugsa Pírata eins og stjórnmálahreyfinguna. Þannig að við erum búin að ná að eignum þetta orð. Við erum að hugsa til framtíðar og þú veist, bara leðilegt fyrir Brynjar Níelsson, hann er bara partur af deyjandi hugmyndafræði, sorry. Já, mér finnst að við ættum að heita Sigölduvirkjun. Hún er ekki lengur til. En nei, við tókum þessa umræðu alveg rosalega mikið, frumstigum og afgreiddum hana vonandi. Píratar er geðveikt flott nafn. Bara besta nafn ever á stjórnmálaflokki. Afsakið að ég er það. En hins vegar þessi tenging, þú veist, Einar kom með svarið sem við getum alltaf notað hér eftir. Ef það fara að tengja okkur ykkur skipulagða glæpastarfsemi þvílíksnir húrra Einar. Svarið er nei. Það er 5-0. Ég held að breyta nafni Pírata væri svona svipað eins og að spurja Google hvort að þeir eru að hugsa breytum nafn. Hugtakið að leita að upplýsingum að googla er orðið til. Það er orðið til að vera píratalegur. Það er orðið til að klæða sig eins og pírati. Og þú veist, allir listamenn í landinu, þeir eru núna píratalegir. Samkvæmt nýjustu fréttum. Við lærðum nýtt orð í dag sem hét píratík. Og ég held að, já, verðmætið í þessu orði er orðið allt og mikið til þess að í rauninni það sé þessi virði að diskutera það. Mín skoðun. Það er 28 mínútur til kosningu lýkur. Og hvað er þetta síðasta en næst síðasta sem var komin á mælunaskrá? Síðasti, já, gjör svo vel, Kristján. Herri, það var eiginlega að spyrja Reykjavík-deildina. Þið voru eiginlega skorið niður í tíma. Mér langar að spyrja til landbúnaðarstefnu. Séum og gæti eiginlega svarað inn, ég sé að það voru farin. En mér langar að spyrja heila landbúnaðarstefnuna í Reykjavík. Ég var svolítið forvitinn að vita það.
Getið þá kannski svaraði, Kristín? Ég svo næst að fara að landbúnaðar. Ég svo svakalega æst að tala hana, en í alveg tala, þá veit ég allt og lítið hana. Sigurborg Ósk Karlsdóttir sem var hérna og þurfti að fara heim út af veiku barni, hún alfa og omega í þessu. Hún stýrir vinnunni í þessu og þess má geta á umhverfis- og skipulagsráði sem til fyrirmyndar fyrir ráðborgarinnar. Þar eru jafnan starfandi starfshópar sem yfirlega miklu minni málefni þetta, svona lítil aðgerðmálefni þar sem pólitíkusar og embættismenn vinna saman. Þetta nefnilega ekki yfirleitt í borginni. Samvinnan okkar fer best fram á fundum og svo samvinna við formenn og varaformenn. En landbúnaðarstefna, þarna erum við með Sigurborg og Ymmi sem að stýra þessu og ég veit að minnsta kosti að eitt af því sem þau eru að styrkja á oddinn í sinni umræðu sem sagt að loka fyrir hvað heitir aftur þessi tegund af landbúnaði þar sem misturma bílum og tekur svo Nei, ég ekki að tala mestu búskapinn núna, heldur hluta af honum sem eru loðdýrin. Og þetta, já, og fólk almennt held ég að verða mjög sammála þetta í þessum hópi, að þetta sé eitthvað sem að við þurfum að taka á og vinna í, hvernig svo sem það verður gert. Hvað annað var þetta hefur verið talað líka, Sigurborg var að vinna í þessu málum svolítið á Kjalarnesinu og ég hlakka til og vona að hún geti sem fyrst fengið tækifæri til dæmis á aðfundi Pírata næstu helgi að segja meira þetta. Kannski við þetta að bæta, það getur kannski báðir að það mjög öflug atvinnulífsvæga starfsemi í Reykjavík. Við erum einn stærsta útgerðarpláss landsins, ekki bara stærsta útgerðarpláss landsins og við erum líka með stærsta skóla landsins, sem flestar hallar sig á Hallormsstað eða í heimamarkinni og það bara orðið heilmikill business í þessu, þannig að landbúnaður raunverulega að aukast og breytast í borginni, þannig að þetta ekki bara eitthvað svona Reykjavík með landbúnaðarstefnu, það actually eitthvað á börnum. Við þökkum þá þessu ágæta fólki fyrir að svara spurningum úr sal. Ég veit að vek athygli á því að nú voru 25 mínútur þar til kosningu lýkur, þannig að það stór stund hér í vændum. Mig langar að minna ykkur á líka, svo ég minna ykkur á væntingavegginn, koma þar einhverjum ábendingum á framfæri og mig langar líka að minna ykkur á að kjósa hver fær tréfótinn og kassinn fyrir það þarna. Nú ætlum við að taka okkur smá pásu, það væntanlega súkkulaði brownie sem við ætlum að geða ykkur á og já, nýtum bara aðeins tíma til að spjalla líka og knúsast og endur nýja kynni við fólk sem við höfum ekki hitt lengi. Við komum aftur saman klukkan 4 til formlega næstu kosninga. Takk. Thank you.
Svona kaffibolla og vatnsglas. Við erum aðeins að koma okkur hérna aftur saman inn í salinn. Eins og við vitum að þá sjálfboðastarf innan Pírata gríðarlega mikilvægt og við værum ekkert án þess fólk sem að leggja tíma og vinnu í að vinna fyrir flokkinn og hluti af þeim sjálfboðum sem hafa verið að vinna fyrir okkur undanfarið ár framkvæmdaráð. Mig langar að biðja þá sem eru búin að sitja í framkvæmdaráði núna síðastliðin ár að koma hingað upp. Já, ég vil fá okkur kalla upp. Ég ætla aðeins aðstofa mig við að gefa þeim hérna smá þakkir í efnislegu formi. Nei, það því miður ekki allir sem eru framleikarnir sem að ná að vera með okkur akkurat hérna. Eysteinn, gefum honum aftur. Elín Ýr. Ragnar. Sunna Rós. Sindri. Já, Þórður og Jason eru síðan, já, Þórður og Jason þau missa, þau fá þetta bara aðfengt hér síðar. En já, mér langar bara að þakka ykkur innlega fyrir ykkar ómetanlega starf. Ég veit að þetta er búið að vera mjög erfitt, en ég veit að þetta er líka búið að vera skemmtilegt, sem betur fer. Þannig að nú stór stund í vændum, þeir eru að kveðja okkur og nýtt framkvæmdaráð tekur við. Þannig bara enn og aftur gefum gott klapp. Herru, þá þarf ég að fá Helga Hrafn til að aðstofa mig hérna aðeins. Hvað er Helgi? Almenn Helgi, já. Já. Það er spurning að við byrjum á því að fá þá sem eru hér sjálfkjörnir upp á sviðinu og ég ekki með nöfnin lista fyrir fram á mig. Já, Nói Kristinsson. Nei, við erum að tala um úrskurðarnefnd og skoðun með reikninga. Já, úrskurðarnefnd, skoðun með reikninga. Já, og kjörstjórn. Þeir sem að buðu sig fram í þessi embætti gjöru svo vel að stíga hér á svið. Og þú fannst alveg að það er líka. Þannig að Sunna komin aftur. Já, þeir sem eru viðstaddir. Já, en þetta allir sem eru viðstaddir sem að gá kost á sér sem skoðun með reikninga í kjörstjórn og úrskurðarnefnd. Já. Bara svona svo við fáum allt fólki hérna á svið. Hér er sem sagt þá hluti af því fólki sem er að fara að sinna mikilvægum embættum hérna innan Pírata. Næst. Það eru 3 aðalmenn og 2 varamenn. Og þeir sem voru kosnir aðalmenn eru Gissur Gunnarsson, Lárus Vilhjálmsson og Dóra Björt Guðjónsdóttir.
kynna nýtt framkvæmdaráð til sögunar. Þakka þér fyrir. Já. Viltu ekki bara fá mikrofón? Skal við ekki byrja að fá hérna slembivöldu fulltrúana upp á svið? Það ekki neinu varamenn þar. Jú, það sem sagt, það kom ekki á skjá. Það sem sagt restin, því það var ekki fullskipað í það. Nei, það voru ekki fleiri en voru í mögulega. Það eru sjálfskipaðir. Er það ok? Sem sagt, Egill Harðarson og getur ekki einhver fletti upp? Hvað var það úrskurðarnefnd eða? Já. Júlíus Blómqvist. Er það ok? Ef við að byrja á því að fá slembivölda fulltrúa upp á svið, svo við endum með fullt manna framkvæmdaráð. Þetta var gert þannig að þetta er ekki raðaður listi og þetta er ekki raðaður listi. Það eru sem sagt 8 af 15 sem buðu sig fram sem að kosuð og þeir raðast bara í tilviljunarkenndri röð út af þeirri breytingu að núna er það framkvæmdaráð sem að velur sér formann og ég er bara að vinda mér í þetta og nefna fyrsta nafnið. Það er Ásmundur Guðjónsson. Var hann ekki að svæðinu? Jú, ég hérna. Þú þarna, já. Alma, fyrirgefðu. Næstur í röðinni er Bergþór H. Þórðarsson. Þriðja, réttar sagt, Elsa Kristjánsdóttir. Næsti, ég vil ekki nota tölur yfir þetta því þetta er ekki raðaður listi. Guðrún Ágústa Þórdísardóttir. Þá erum við hálfnuð með þessa 8. Næst á lista er Oktavía Hrund Jónsdóttir. Og næst á lista er Rannveig Erludóttir. Næst síðasti meðlimur framkvæmdaráðs er Sindri Víborg. Og að lokum Snæbjörn Brynjarsson. Hann er erlendis á Snæbjörn, þannig að hann verður ekki með í dag. En nú hefur við eitt verk eftir. Það er að slembivelja þá fulltrúi framkvæmdaráði sem munu sitja 2 ár. Og við ætlum að gera það með þeim hætti að bæta við þessar röðum sem að kom út úr kosningakerfinu, slembivöldu fulltrúunum, og þeir bætast við í þeirri röð sem þeir voru slembivaldir. Og síðan ætlum við bara að nota randomæserinn eins og við gerðum áðan. Og þannig veljum við þessa 5 fulltrúa sem að sitja í 2 ár. Já, við slembiveljum 5 sinnum töluna 1 og upp í 10
og röðin á þeim eru í sömu röð og ég las þá upp, pluss að númer 9 er Nói og númer 10 er Albertsland. Stakka árin eða? Já. Annar stefnmöndum að myndir leikningi og allar hittum við. Allar sem þau varum sittur í hinn í þessu. Ef að byrja á því að slömpu velja slömpu vel. Já. Þetta er frábært. Þannig, þetta ekki á skjávarp. Gender balance. Yeah, gender balance. No. It's actually unusually balanced. Yeah. Also based on. Saman þið getið fengið þetta upp á skjáin. Ég held ég hafa aldrei slembivalið frá 1 upp í 2. Sjáu þetta. Það er ómikið gegnsæði. Spáði hvort að sjáum bara hlut á skjánum hérna. Það er að fara í Windows móta og þú breyta stafstöfunni. Gott. Er þið tilbúin? Númer 1 er Nói, 2 er Albert Svan. Nói! Hann situr í 2 ár. Við erum að randomæsta. Þá förum við í 1 og upp í 8. Og fyrsti sem situr í 2 ár er númer 4. Þetta var Guðrún Ágústa. Eruð þið með það? Guðrún Ágústa. Standa þau ekki í rauðin svo standa þau? Jú. Já, jú þið standið í þeirra rauð, það er frábært. Það var því. Hvað segir þið? Erum við að nota 1 index? 1, 2 og 0, 7. Takk fyrir vera. Óttavía. Nei, ég var með 7, já, ég var með 7. Og næst síðasta. Það getur komið fyrir. 2. Bergló. Og að loka síðasti sem að situr í 2 ár er 1. Ásmund. Þá liggur þetta fyrir og ég held að við ættum að gefa þeim gott klapp en við minna á það að við viljum fá okkur út í dagspyrtu í myndatökum. Óhefnu svekkararnir sem við höfum verið í fæðinu. Já, ég veit það. Það er einhver í 2 ári, þá fölluðu einhverju. Ég var að hugsa við þetta. Já, tökum 5 minútur pásu og síðan kemur hvað, Jón Þórið hengi og segir okkur frá nýju grasrótunum.
En við ætlum þess að vera ekkert að vera að hrósa bara svo að við séum undir dagskránni, heldur vonum við bara að kynna næsta dagskránni. Og það er Jón Þór sem ætlar að kynna hérna nýtt sjálfboðaliðakerfi sem þessu. Mjög spennandi, ég er að halda þessu mikrofónu hérna. Jón Þór, gerð svo vel. Halló! Halló! Þessi er í Reykjavík. Já, hún var heimsókn, en hún er hér með Reykjavík, vinnur fólkinu í Reykjavík og hún er fram og stýrir. Reykjavík, er það fram í daginu? Já, núna er það. Ok, þetta er mjög einfalt. Eitt af stóru vandamálunum í grasrótarstarfi, þau okkar sem hafa verið virk í því, og þau sem eru að leitast eftir í að vera virk í því, er það að annars vegar eftir með fullt af fólki sem að veit ég held að það sé fyrir eitthvað tenging vandamálega. Já, annars eftir með fólk sem sér tækifærin í starfinu og langar að fá eitthvað verk unnið. En það finnir eitthvað grasrótara, það finnir eitthvað sjálfboðaliða. Og annars eftir með sjálfboðaliða, það er fólk sem vill vera sjálfboðaliða, fólk sem vill leggja sitt af mörkum til starfsins, en það veit ekki hvað á að byrja. Og þessir tveir hópar, ef þú nær að tengja þá saman, þá ertu með öflugt grasrótarstarf. Og mismunandi leiðir hafa verið unnið að þessu. Við Píratar erum mjög mikið fyrir það að reyna að finna upp hjólið, en við erum svolítið átökur á því og læra það að við þurfum kannski ekki alltaf að gera. Það er kannski til líka góðir ferðar þarna úti. Og í sumar þá hittust við nokkrir, það var opinn fundur grasrótarstarfið og leiðir til þess að finna lausn á þessu máli. Og þá, fyrir þann fund, þá fundum við það að Sameinuðu þjóðirnar eru búin að búa til nákvæmlega svona verkfæri. Þeir eru búin að vera með sjálfboðaliðastarf frá 2000. Þeir eru að segja online sjálfboðaliðastarf og eru náttúrulega búin að vera með sjálfboðaliðastarf í einhver áratugi, líklega bara frá stofnun Sameinuðu þjóðanna. Og þeirra verkfæri var klárað í fyrra. Ég er búin að tala við þetta fólk, ég reyndi að fá source-kóðan hjá hún og svo framvegis annað gjaldvægt. Þannig að framkvæmdaráð samþykkti að við myndum fara að láta búa til okkar eigin svoleiðiskerfi og það verður tilbúið eftir viku. Copy-paste, mjög Píratar. Og þetta er hérna, þetta er svona staðan eins og það er núna, þá eftir að bæta inn flottri grafík eða flottum svona icons og svo framvegis. Þetta er eins og það mun líta út í kjarnan. Þannig að hérna dettur þú inn, þá bara leiður þetta mörgum og þá er eitthvað ákveðið verkefni í boði. Þú getur smellt á þá að skoða verkefni eða skróla það niður. Hérna finnum við tækifæri sem að henta þínum hæfileikum á góðsvið. Þá það fyrsta sem þú lendir á hérna er annars vegar mismunandi málefnaflokkar. Þú getur eitthvað nákvæmlega, þannig að þú getur fyrst þeirra. Og vilur ég var áhuga á eitthvað sem var að heilbrigðismál. Og já, verkið eða varðar það skrif og ritstýra. Ég get ekki gert það, ég er góður þar. Og svo jafnvel ef það er eitthvað kannski Píratar þarna getur kjördæmi svæðisfélög, aðrir hópar. Allir hópar innan Píratar væri með sitt eigið svæði og þá komum við að því. Nú erum við að fara í kosningabaráttu og til dæmis Píratar í Hafnarfirði eða Píratar í Kópavogi eða Píratar hvar sem er á landinu eru með sitt eigið svæði og öll sjálfboðalega verkefni sem að þessir hópar þurfa í sinni kosningabaráttu rata nákvæmlega þarna inn. Og þá þegar sjálfboðaliðið kemur og segir, herri, ég vil taka þátt í kosningabaráttunni, hvað get ég gert? Þá eru verkefni. Svo skrólar við niður og þá fara verkefnin að detta inn og verkefnin eins og ég segi eru sett inn af hópunum. Hver sem kemur að þessari síðu getur farið þarna, sér alls konar verkefni. Ef hann ekkert fyrstir að þá lítur þetta svona út, þá eru alls konar verkefni frá öllum hópum.
Svo ferði inn í verkefni og þar hafa þeir í hópunum, sem sagt, getum við hérna eitthvað sett inn, verklýsing, markmið, hæfni umsækjenda, hvaða málaflokkir það heyrir undir, hvert verkið skrifa og rítstýra. Hópur, þá var eitthvað svæðisfélag fyrir þetta þó í Hafnarfirði eða hvað þingflokkur Pírata. Ég sé mikil nýtni líka fyrir okkur í þingflokknum. Einmitt að nálgast okkur og það tengir líka þá grasrótina við kjörna fulltrúa í þeim verkefnum og verkefnabasis. Svo getur þú sótt eða lýst á þetta verkefni. Þá bara sækir smellir á það niðri. Og þannig að það ekki fyrir að þú ætlar að sækja og þú þarft að skráða inn. Þannig að þú getur deilt með vinum þínum, skilurðu. Hérna eitthvað Píratar að gera eitthvað sniðugt, ég ætla að taka þátt í þessu verkefni. Og þá sá aðili getur farið inn á svæðið án þess að skrá sig strax og skráir ekki fyrir þú sækir Svo ætlum ég að hoppa þessu áfram og þannig ertu bara með aðila eftir unnið að sama, hann hefur bara hún skráð sig inn. Áður. Hérna ertu með stjórnendagáttinn, þetta fyrir hópana. Þannig að ef þið eru með félag, ef þið eru framkvæmdaráð eða þingflokkur Pírata eða stjórn Pírata í Hafnarfirði eða hvað, þá getur þau þetta. Og þarna þá getur þau haldið utan. Annars vegar umsóknirnar, hins vegar þau verk sem þú hefur verið að setja inn. Þetta eru umsækjendur, Eiður, Erla, Kristín og þarna getur þau skoðað af hverju þessi aðili og ef þið líst þér á verkefni, þá samþykkir það. Og síðan verður annar fítus í þessu sem Sameinuðu þjóðirnar eru með, að þá haldið utanum, þú getur séð verkefni sem þú hefur verið að vinna. Og þegar þú vinnur verkefni með einhvern og verkefni eru líkur, þá gefur verkefnahaldarinn einhvernagjöf þessum tóku þátt og að þeim sem tóku þátt gefa verkefnahaldarinn einhvern. Sameinuðu þjóðirnar setja þetta upp og þú fær einhvern út frá gæði starfsins, þú fær einhvern það hvort þú heldur innan tímarann, áreiðanleika í því, og þú fær einhvern gæði samskiptana. Og þessum grunni þá fer að fara þá sjálfboðaliðastarfi að vinna sér inn ákveð reputation. Þið þarf að vinna sér inn reputation fyrir það að vera að vinna góða vinnu fyrir flokkinn og þetta skiptir náttúrulega máli. Ég heyri það eins og segja, já þetta er frábært því að þá veit fólk hvað við erum búin að gera og það skiptir máli þegar við erum alltaf að halda áfram. Þannig að basically á árangursgrunni að þá getur fólk verið eða vilt þetta bjóða sig fram og svo það. Þannig að þetta er tilbúið til viku. Og ef við rétt upp hönd, hverjir hérna er í stjórnum einhverja félaga, aðaldarfélaga? Ok, brilliant. Það er hérna. Ég er bara hlakkað til að kynna þetta betur fyrir ykkur þegar þetta er komið. Og hérna, ég er bara í bandi með það. Og já, takk. Ykkur spurning. Kannski ég segja eitt sko. Ástæðan fyrir því að þetta er svona mikilvægt er það að Drucker, faðir nútímastjórnunar, basically segir ef þú ætlar að byggja upp öfluga sjálfboðaliða og sérstaklega öfluga sjálfboðaliða sem eru leiðtogar að þá eru 4 atriði sem verður að tryggja. Þú verður að tryggja að það sé einhver mentor eða einhver sem tekur við nýliðanum og sýnir þeim hvernig starfið virkar. Þetta býður upp á það. Þú verður að tryggja fólki að það geti lært á þekkingu, skilur þau skillset og svo framvegis sem það þarf til að geta sinnt starfinu vel. Þetta býður upp á það og þannig getur við verið að setja Pírataskóli, getur dottið inn í þetta, alls konar námskeið, alls konar sem við erum með. Þú verður í þriðja lagi að bjóða upp á það sé metið hvernig þú sinnur starfinu. Þetta er sjálfkrafa byggt inn í kerfi, skörgugjöfin er byggð inn í kerfi og síðan þú verður að vera svona encourager eða eitthvað sem að grípur þig og segir þetta er allt í lagi, þú mistókst en nú bara höldum við áfram. Og þá þeir sem eru í frontinu eru þeir sem geta gert og þannig eru þeir að halda utan nákvæmlega fólkið á þessum basis. Þannig að mörguleyti uppfyllt við nákvæmlega þessi 4 atriði sem eru nauðsynlegt að byggja upp öfluga sjálfboðaliðahreyfingu innbyggt í kerfinu án óþarfa flöskuhálsa. Ég er svolítið rólegur núna, ég er búinn að vera heimsett í þessu í síðustu mánuði. Takk. Spurningar? Það er kannski að spyrja, er þetta ekki örugglega með frjálst hugbúnaðarleyfi? Þetta verður alveg án ef að framkvæmdar alltaf ræður í og nýtt framkvæmdar er komið. Við erum bara trýst á það að þau gera þetta bara open source, það er ekki öðruvísi. Það er ekki það sama frjálst hugbúnaðar
Já, ok. Góður vinkonu. Hver var spurningin að þetta? Já, sama hvernig þetta er þá þrýstum við á framkvæmdara að fylgja píratismanum í þessu alla leið. Bara að spyrja, þú veist, var það skráð sérstaklega að maður geti tekið að sér að mentora nýlega í eitthvað? Nákvæmlega, það er ekki þannig í kerfinu hjá Sameinuðu þjóðanna svo er og við erum bara copy-paste það. Allar uppfærslur síðan, partur af staðlinum sem í verkefnalýsingunni þegar þetta verkefni var tekið að sér, Webmóður vindaverkefni fyrir okkur, var að stilla því þannig upp að þessi auðvelt fyrir aðra síðan að koma að því. Þannig að kóðin og svo leiðis byggðu þannig upp. Við getum sett verkefni eins og þetta inn í grasrótarann. Við leitum eftir forritara í það að forrita inn þann möguleika í kerfið að fólk getur skráð sig, þegar það skrá sig inn, að þá getur líka valið að ég er góður í að skrifa á ritstýringu, ég er góður í að forrita, ég er góður í að gera hitt og þetta og þá hafa hóparnir eða hópstjórarnir eða þeir sem eru stjórnum aðildarfélagana aðgang að fólki á þessum grunni og geta leita beint til þeirra. Það er mjög góð. Já, nú er þetta þróaðal Sameinuðu þjóðanna, það er smá metnaður í því. Þetta er annað. Hæ? Þetta er annað. Já, ef við ekki bara setja inn í grasrótarann og búið lapp. Svo auðvelt. Það er bara af sjálfsögðu setja þetta inn í að vera til lapp. Með þessa einkunnagjöf verður þá búið til eitthvað staðarferð eða viðmið svo að það verði sem sagt menn fái sömu einkunn fyrir sömu stöð hvað sem er eða hversu stjórnandinn er. Góð punktur. Ég held að við ættum bara ekkert að finna pjóli heldur þarna, bara finna á hvaða hvers parametrum almennt, ég meina þegar menn er að reyta einhverja hótelgisting einhvers staðar, þegar menn er að reyta Uber-bílstjórann sinn eða hvað, það er eitthvað ákveðin staðlarinn og ég ættum bara að skoða það og reyna að fylgja bara góðum stjórnarhaldum það. Er þetta ekki til að hugbúnað? Ef við segjum að ég sjónstanna eins og ég ger alltaf á fyrir 30 og þú veist þetta út að reyna og alltaf fyrir 1 þá bara jafnir borðinu út einhvern veginn að finnur að þú sjálfsagt að skoða það, já. Já, ég bara fagna því að við segjum ekki að finna kjóli þegar við erum að nota það sem gott er. Bara svona ekki mjög íslenskt allavega. En ég er að fíla þetta. Ég talaði við Sameinuðu þjóðanna og þá svo aðilar sem að hönnu þetta og það var mjög áhugavert. Ég vil vera þið fagleg í meiriðsarfíl fyrir okkur, hvernig getum við starfað saman að þessu eitthvað svona og þá bara, já, heimitt, það er bara memorandum of understanding, þeir eru bara með bara þau ferlana í lagi og þarna er eitthvað sem við getum lært mjög mikið, þá basically, ef við höfum áhuga að starfa að þeim og þau sögðu, ég sagði, við erum að hugsa að gera bara copy-paste, við vorum byrjuð að gera þetta, vinna þessu, fundum ykkar útfærslu, okkur líkar mjög vel við hana, hvernig getum við starfað áfram saman í þessu, eða þú myndir vilja kannski uppfæra ykkar kerfi þannig að við getum notað og svo framvegis, það er bara, já, okkar mandate er það að efla grassroots volunteerism, online volunteerism, það er þeirra mandate. Ef þið getið komið til okkar og sagt, við erum hérna með fólk eða ferli eða peningar sem við getum lagt til þess að það gerist, þá getum við réttlætt á móti okkar meginn frá að starfa saman, þá gerum við bara memorandum of understanding og við getum byrjað að starfa saman að Hannita. Þannig að við erum komið okkar, við hönnum það einhvern veginn áfram hvað virkar vel í grasrótarstarfi Pírata. Svo er bara opið það að eiga samstarfi við online volunteer hjá Sameinuðu þjóðanna. Að þeir jafnvel tækju upp hugmyndirnar okkar og fara að útfæra það. Þannig að þeir getur farið að hanna kerfið áfram. Þá erum bara komið með professionalista út í heimi sem er búin að vera með online volunteer í 17 ár. Að þróa kerfi sem við getum sem verið að nota hjá okkur og fengja allar uppfæslunar. Beautiful. En líka þið samt á Þorskóganum? En líka þið samt á Þorskóganum? Já, það er víst. Ég veit ekki á hvaða grunni það er. Við ætlum að skoða það betur. Það var leiðilegt. Getum við ekki bara gert þetta með heilbrigðiskerfi líka? Já, meira. Hvers vegna ekki? Settu þenni í grasrótarann. Takk fyrir. Ég gleymdi náttúrulega að við erum að deila út kreditinu og það var hann Steinar og svo hann, hvað
Óskarsson, Benjamínsson, nákvæmlega. Það voru við sem vorum hérna á fundinum sem var mjög vel mætt á í sumar, en hvernig þeirra verðum grafstóra sumar þegar það mættir ekki. Við vorum 3, við sátum þarna við fjórða mann sem var einhver erlendur gæi að skoða Pírata og basically náðum að keyra. Það er oft gott að vera 3 saman að ræða hlutina. Við gerum þetta þingflokkurinn, skiptum okkur í 3 manna hóp og vorum að ræða hlutina núna í vinnuferð í liðinni viku og það var bara mjög gott. Þannig að við ræddum okkur niður á þetta og sáum möguleikur og sáum lausnirnar og sáum hvernig við gátum útfært þetta Sameinuðu þjóðanna og nú er við gæðið þetta tilbúið. Vindum okkur bara í næsta dagskrárlið. Það er eitthvað mjög undarlegt við þessa snúru hérna greinilega. Ættu bara að fiktast, Jóni. Býtu? Halló? Er ekki alltaf í mér ef ég tala svona alveg ofan í mækinn? Ok? Jú, ok. Hérna, ég ætla bara stöðulega að kynna, þetta er verkefni sem búið að vera í þróun lengi en það snýst einfaldlega það hvernig fólk getur gerst vel unnarar Pírata eða Píratavinir og áður fyrir hefur það verið þannig að við notumst við í kosningabaráttunni í Karolínarföll sem að tókst með ágætum og svo langar okkur að setja upp kerfi sem að getur verið svona meira viðvarandi og eins og þekkist í öðrum flokkum að maður geti orðið velunnari Pírata og borgað einhverja upphæð sem maður sjálfur velur mánaðarlega eða bara staka styrki. Ég geti til dæmis skorað á okkur að fara inn og gefa frjálst framlag fyrir matnum minn í dag sem að við fengum ókeypis. En þetta er svona hráa útgáfan af því sem er komið inn núna að maður getur núna farið inn og gefið mánaðarleg framlög. Það sem á eftir að bæta við þetta er það að tilgreina það til dæmis niður á kjördæmi eða aðildafélög og síðan erum við frjálst framlag hérna fyrir neðan sem að getur verið hvaða upphæð sem er undir 400.000 krónur á ári. Undir nú datan að það? Nei? Jú. Ekki er það ótengt félög, er það ekki? Halló? Já, við erum annan þetta sem virkar. Þetta virkar á einfaldan hátt að þú smellir á upphæð, þá ferðu inn á síðu þar sem að þú fyllir út kennitölu og nafn og nauðsynlegar upplýsingar. Þegar þú staðfestir þá kemur kóði í GSM-númerið sem þú gefur upp og staðfestir að þú sért þú sjálfur. Það sem gerist þá er að stofnast krafa í heimabankan mánaðarlega og það er vissulega þetta hætta hverju sem er því. Í frjálsu framlögunum þá er það bara einskiptisupphæð sem getur verið alltaf 400.000 krónum á ári. Það sem kannski þetta taka fram í þessu að fyrirtæki sem að gefa stjórnmálaflokkum fjárstyrk, þau eru öll gefin upp frá 5.000 krónum eða bara hvaða upphæð sem er upp í 400.000 og þau eru öll birt í drögum á ársreikningi stjórnmálaflokkana. Einstaklingar sem gefa yfir 200.000 krónur á ári eru líka birtir í þessum ársreikningi en öll framlög undir 200.000 á ári koma hvergi fram. Ég ætla ekki að fara út í umræðu tengda aðila og annað sem hefur verið í fréttum núna nýlega en við höfum verið að vinna með framkvæmdastjórum hinna flokkana í að reyna að skilja hvernig þetta fungerar en ég get sagt ykkur það í fréttum að ástæðan fyrir þetta er svona flókið er að það eru sömu kvaðir á stjórnmálaflokka hvernig tengdir aðilar tengjast og tengjast ekki og úthlutun á kvóta í kvótakerfinu. Þannig að þið getur rétt ímyndað ykkur að þeir eru kannski að sýsla með einhverja milljarða og við þurfum að beita sömu brögðum á 5.000 kalla. Þannig að það verður áhugavert hvernig, hvað kemur út af þeirri vinnu sem að stóð til að endurskoða þetta í 2007 sem hefur ekki gerst ennþá. En svo vinna er í gangi. Einhverja spurningar?
eftirlitið gerist bara eftir á. Það eina leiðin, sko. Og málið að þetta hefur ekki verið mikið vandamál fyrir Pírata hingað til. En það verður það, vonandi, einhvern daginn. En það sem hefur gerst hingað til það að peningunum einfaldlega skila í þeim tilfellum þess að þeir yfir. Og þetta verður mjög flókið þegar við tala til dæmis samsteypu eins og taka bara N1 með út allt land og kannski eina sjoppan á staðnum. Ef N1 höfuðstöðunar gefa 400.000 kall þá mega sjoppunar út á landi ekki gefa neitt. Og svo framvegis, sko. Það eru, ýmsar fléttur í þessu, sko. Þú eru aðeindafélög með sitt bara kenninguna, það má gefa þau aðeins? Nei, það má ekki. Já. Hvernig myndu þið díla við að segjum að Alexandra ekki 400.000 og svo eitthvað 60.000 og svo fyrirtæki Greenbox sem fyrir 400.000. Hvernig finnum við því að sanga aðeins og baka við allt og hvernig það ekki mála? Nei, það bara, maður verður bara að gera það. En sko, það engin, þú mátt gefa, samkvæmt þessum nýjustu fréttum frá Ríkisendurskoðun, það má einstaklingur gefa hámarksgjald og fyrirtæki sem hann á má líka gefa hámarksgjald. Þó að sé eini eigandinn og svona með, sko. En ég ætla ekki að gera mig gáðan á að túlka niðurstöður Ríkisendurskoðunar. En þetta er semst á ábyrgð framkvæmdastjóra og þeirra sem skila ársreikningi að þetta sé í lagi. Á morgun ætlum við að sýna ykkur hvaða lögaðilar gáfu Pírötum framlögu í síðustu kosningum, eða síðasta ári. Og já. Allir einn og prófa þetta. Þetta er bara að styrkja á heimasíðunni. Já, annarkvort mánaðarlega eða bara frjálst framlag einu sinni. Takk. Jæja, klukkan er korter í 5. Við ætlum að vera til 5:30 en við erum bara búin að gera allt sem við ætlum að gera í dag. Ótrúlega satt. Þannig að við... Þetta aftur, nei. Halló, ok, þessi virkar. Já, ég var næstu fyrir að blóka á sem betur það ekki. Við allavega höfum þá bara rýmri tíma til að færa sturtu og leggja okkur eða gera hvað sem við langar að gera áður við komum aftur í kvöld og partíð byrjar sér hérna stundislega klukkan 8 og við hvetjum til að mæta stundislega. Þess að áður þá það strax klukkan 8:30 sem hún Sigardögg kynfræðingur stígur inn á svið, með skemmtarbrið og tréfóturinn enn og aftur minn ykkur á að leggja nafn þarna í kassa. DJ Andrea verður með eitthvað skemmtileg rocklög fyrir okkur. Annars þá bara frestum við hér fundi og bara sé blessi fyrir, sjáumst eftir. Já, það þarf sem við. Ég veit ekki með það. Við erum beintindir.